วันนี้ไลฟ์เกนชินเพราะตอนแรกกล่าวว่าจะเอลเดนลิงนะครับผมแต่เจ็บไปนอนนะครับผมเหนื่อยไปทำธุระมาจนเหนื่อยนั่นแหละส่วนผมก็ตื่นคนอื่นมีแต่น็อกหลับกันผมเสือกตื่นนะครับผมเพราะว่าไม่ได้นอนทั้งวันเลยนะครับผมเอามานอนเอาตอนเที่ยงนะครับโอเคฉะนั้นแก๊งเอลเดนลิงก็เลยเรียกว่าไงดีอะก็ไม่ครบนะแก๊งเอลเดนลิงก็ไม่ครบเลยนะครับผมคือลงมอสโคออกไปไงกล่าวว่าจะเล่นด้วยกันผัดกันนอนผัดกันตื่นเอาเข้าไปโอเคสวัสดีครับกับผมเต้ยมาทอมตอนนี้เรามาเล่นอยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้เพราะว่าเพื่อนผมน็อกก็เลยไม่ได้เล่น Elden Ring ฉะนั้นต่อกันเลยที่วินบลูมนะครับผมวินบลูมคาดว่าอีเวนต์น่าจะยาวประมาณ3ชั่วโมงนะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกคุณยังจะอยู่ดูกันไหมถ้าเกิดถึง3ชั่วโมงขนาดนี้นะครับผมรวมถึงเกมเพลย์ผมหวังว่าเกมเพลย์วินบลูมเนี่ยน่าจะนี่เลยน่าจะสนุกนะเพราะว่าเป็นอีเวนท์ที่ดีที่สุดของเกนชินละนะครับผมย้อนกลับมาทุกปีและพักพวกที่หวนกลับมานะครับผมพิมพ์หน้าปกผมผิดนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปแก้หลังจากผมไลฟ์เสร็จแล้วกันนะรีบพิมพ์รีบหารูปนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเปิดเกมแป๊บหนึ่งไปเรือแกงเขียวหวานรอเราอยู่เรือแกงเขียวหวานอะไรเอมเบอร์เนี่ยนะเอมเบอร์กับโคเล่เนี่ยนะจะมาจิ้นกันเหรอวะไม่ยูล่าหึงไหมวะยูล่าออกอาการไหมวะแหมสงสัยนะแต่ก็ที่มาครับทุกคนแต่ก็ที่มาครับยังไม่ได้โรเซ่เลยเฮ้ยเหนื่อยสุ่มโรเซ่โคตรเหนื่อยเฮียยูล่ายืนเป็นแซนพองั้นเดี๋ยวสปอยเกินไปนะมาเฮ้ยรอโหลดอาบีสใหม่มาแล้วมอนใหม่มาแล้วเห็นช่างคราฟจูจีกาแฟเขาทั้งวันเลยเฮ้ยใช่เหรอวะ Black Serpent Night Geo Black Serpent เหรออสรพิษสีดำอัศวินอสรพิษสีดำเหรอธาตุหินเลยเหรอเฮียอาบีสนี่จะให้ผมเล่นก่อนหรือยังไงพี่เล่นไปเลยก็ได้ผมรู้สึกว่าอาบีผมไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์แล้วเก็บเพชรอย่างเดียวเอาง่ายๆคือไอสเปรลบีคือเก็บเพชรอย่างเดียวแล้วตอนนี้เบื่อแน่นขวานคู่เราขวานคู่เลยไอ้เหี้ยตัวละครพวกกูยังไม่มีอาวุธคู่กันเลยไอ้เหี้ยเอาให้แต้มอยู่ตัวเดียวอัปเดตอะไรเนี่ยอ่านจังกับ Fortune Lecture เหรอวะ Fortune Lecture ถ้าเกิดเอาธาตุมาถูกมันก็โอเคอ่ะแต่ถ้าเอาธาตุมาไม่ถูกก็นั่นแหละไอ้เหี้ยถึกยาวๆอ่ะอัปเดตข่าวสารโอเคตู้เฟส 2มาวันที่21มาแล้วเหรอวะเชี่ยดาบยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะจับดาบก่อนเดี๋ยวจับดาบก่อนตู้ไปบอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดผมได้ที่ทำงานนะครับผมถ้าเกิดผมได้ที่ฝึกงานครับที่ฝึกงานของผมอยู่บางกะปิฉะนั้นผมจะไม่มีสตรีมนะครับผมอาจจะไม่มีสตรีมราวๆ2 เดือนเลยหรือจนกว่าผมจะกลับหอถ้าเกิดผมได้กลับหอสักสัปดาห์หนึ่งก็สักแบบเรียกว่าไงดีอะพอถึงเสาร์อาทิตย์พอถึงช่วงเสาร์อาทิตย์ปุ๊บผมได้กลับหออย่างเงี้ยก็กะว่าจะมาไลฟ์นะครับผมแต่คงได้ไลฟ์แค่เสาร์อาทิตย์นะครับผมขอให้ได้เพื่อนนะคนที่สดใสแต่มันไม่น่าสดใสอย่างที่คิดครับผมไม่ได้ฟาร์มเฮียอะไรเลยนะโอเคlet's go โอเคยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่านั้นตอนนี้ไม่ไปเล่นเลยอ่ะบอกพี่ไปได้เลยนะว่าเล่นอาบีได้เลยผมคงไม่เล่นละเบื่อโอเคเริ่มมันเลย Hey there, Catherine. Good day, you two. It's nice to see you here at this festive time. So, got any jobs for us? I'm afraid I'd struggle to find you any commissions in the near future. With the arrival of the Windbloom Festival, the only task most Mondstadters are busy with is preparing gifts for their loved ones. But it's customary to do this oneself without assistance. แป๊บหนึ่งนะวินบูมปีที่แล้วถ้ากูจำไม่ผิดนี่คือใช่ละวินบูมปีที่แล้วไอ้นี่หว่าอะไรนะไอหาส่วนผสมของเหล้าแล้วก็อะไรวะแล้วก็อะไรวะน้องคลีบอกว่าเอ้ยทำไมเทพแห่งลมถึงไม่มา มันอยู่บนเวทีไอ้เหี้ยปีที่แล้วน้องน่ารักมากนะอย่าเพิ่งเอาเพชรไปกดดาบเอาอะไรวะพี่ตัวน้องจะเอาดาบหรือไม่เอาวะเห็นเพชรแค่3 เม็ดช่างแม่Think of this period as the off-season for the Mondstadt branch of the Adventurers Guild. Spring is here, love is in the air, and everyone wants to relax and enjoy themselves. Even the cats at the tavern next door have been getting lovey-dovey with one another recently. Ew, gross. You know that feeling you get when you burst out the doors after a nice nap, hoping to make it to the store before the limited edition drinks sell out, only to get there just in time to see the last 2 glasses snatched away right from under your nose by a couple of pesky lovebirds? ใจเย็น That's what this feels like. จ้าเห็นภาพแล้วจ้า Perhaps you two could simply take this chance to... Traveler, Paimon, thank goodness I found you. ว่าไง There's something I need your help with. Whoa, Sucrose? ได้เหรอ What is wrong with you? That's no way to greet a friend we haven't seen in so long. No, not help like in the Windbloom sense. It's just... How do I explain? Go ahead, Sucrose. We don't have anything else to do right now anyway. Thank you ที่มา Okay. Here's the situation. น่าจะหมาแล้วครับ I've been appointed as the เพราะว่ารอย Windbloom เท้านางเหมื Festival's อนหมา special ambassador by the Knights of Favonius this year. อ๋อ My task พูดเหรอ is to do good deeds for people during this festival of gratitude and love. อ๋อ Nice one. So how did they decide who to appoint anyway? They spun an empty bottle donated by Angel's Share inside a circle with all our names on it. Whoever's name the bottle stopped at got chosen.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคัดนักการทูตด้วยวิธีนี้ฮะ What I think so too. But everyone said that it was to make it fair, so everyone had an equal chance to become the special ambassador. แป๊บนึงนะแป๊บเดี๋ยวคือหาคนที่มีความสามารถหน่อยได้ไหมอะ The thing is, I'm not great at dealing with people, so I was really daunted by it at first. But I'm still glad that I got this role. Luckily, I came up with a way to spur myself on, which has helped. Have a look. Is that a test tube? Yep, every time I do a good deed for someone, I get them to breathe into a test tube. That way, I can collect everyone's breaths of joy. Huh? Sounds fascinating. Oh. Are you gonna use them in your research? อ๋อโอเคก็ว่าอยู่ว่าทำไมชื่ออีเวนต์ถึงเป็นวินบูมเบรธนะครับโอเคลมหายใจของเทศกาลวินบูมYes, I believe these breaths of joy will serve as valuable raw materials for alchemical transmutation. With any luck, I'll be able to produce something truly miraculous. อย่างเช่นสวีทฟลาวเวอร์เหรอ Darn, now Paimon's hungry. Wait, you're doing this on purpose, aren't you? Actually, I meant something even more exciting than that. I can't say for sure until I have more test results to confirm my hypothesis, though. Alchemists mustn't make claims they can't live up to. Anyway, I'm still missing one final breath of joy. Oh, is that all you need help with? That's easy. Just treat Paimon to a sweet madam. Then you'll get your last breath of joy. จริงจังหน่อยดิ Hey, come on! Paimon's doing her best to help, okay? So, does it need to be more like official or ceremonious or something? ในสภาพตอนเปิดกิน Joy isn't measured in those terms at all. Let me put it this way. Have you ever planted a fruit seed and cared for it while it grows? ถ้าเรื่องนั้นอย่าเพิ่งถามนะเพิ่งไปปลูกอะไรบางอย่างที่มันแย่ๆมาเมื่อวาน อย่าเพิ่งพูดได้ไหม Tender, sweet fruits are the product of your time and effort. The amount of joy derived from an experience is positively correlated to the degree of hardship overcome during it. For example, in my case, I would say that to experience a statistically significant amount of joy, I'd have to do something like spend 6 months developing a medicine formula to a point where it was finally consistently effective. Similarly, in order to collect a significant amount of joy from other people, I have to find ways to do something sufficiently challenging on their behalf. Oh, Paimon gets it now. กูปลูกมาแล้ว Sure, you want us to help you find people for you to help. Oh, that's pretty tough given that it's the Windbloom Festival and all. นั่นดิ Oh, คนยุ่งจะตาย since จะ you're ไปหา such ใคร experienced travelers, you might have some ideas. But if even you don't know how to approach this, เสียงกระซิบในสายลมเควสอีกลอรี่มึงไม่โผล่มาสักทีวะฮะโอเคให้จัดการเองไป really? You have a plan? มีประสบการณ์โชคโชนแถมยังหาเรื่องหาราวทำเก่งด้วย Well, if she's in, then Paimon will help too. With the talking anyway. But กีฬามัสมาอย่างบ่อย if things don't work out, can Paimon still get that sweet madam? Oh, come on, traveler. This is a festival of gratitude and love after all. How could you refuse? Excuse me, Sucrose? Could I borrow you for a second? Package for you. Oh, sure. เดี๋ยวนะมึงยืนแข็งทื่ออยู่ตั้งนานมึงเพิ่งเรียกไงนะ Be right back. Wait, is that who Paimon thinks it is? เอ้า Kale, right? When did she arrive at Mondstadt? เอ้ามองไม่เห็น เอ้ามุมกล้องเมื่อกี้กูมองไม่เห็นมาหาเอมเบอร์แหละคิดถึง Let's go say hi. เฮ้ยเฮียโคตรเร็วมาตอนไหนวะฮะเข้ามอนสเตตตอนไหนเนี่ยเธอ
ทักทายกันหน่อยสิ Kale! Hey! Oh, hey you guys. What are the chances? ไงบ้าง You were staring into space just now. Something the matter? No, don't worry. I'm fine. อยากเจอเอมเบอร์เลย I was just looking at a Mondstadt children's book in the souvenir shop over there. While I was flipping through it, a piece of paper fell out. The writing on it was really mysterious. อืม Almost like a prophecy. If you can do these things, you may light the lantern of utmost joy and receive a supreme blessing. เวนตี้มึงอีกแล้วนะ These things refer to. เวนตี้มึงอีกแล้วนะไอ้เหี้ย Find a flower that is not of this world. Find a guide who will never get lost. Find one who would never lie. Find a legend that never ends. So, 4 things in total. Here, have a look. I asked a lady who owns the store about it, but she said that she didn't know anything about any paper slips. อ้าวไปลองถามเพื่อนสักคนดูดีกว่า มาจนได้ Hi there. Sorry to butt in, but what's the name of that storybook you just mentioned? Oh, it was called The Boar Princess. ฮะ That is strange. I've read that book, and it sounds like that note you found has no relation to the story at all. อืม Do you know her? Let Paimon do the honors. Kale, this is Sucrose, an alchemist. เมื่อคนอินโทรเวิร์ด2 คนมาเจอกัน And Sucrose is Uh. Kale. She's a trainee forest ranger from Sumeru's Avidia Forest. Hello. Hi. Mm-mm. This is getting awkward fast. เออ They're both so shy. So, Đưa cái anh kéo vào. Sucrose, อ๋อ 2 คนเนี้ยเหรอ what's on this prophecy? Could it be real? Without having done any research, I couldn't comment definitively. But if you want my subjective opinion, I don't think that it's a nasty prank or anything. อืมเพราะอะไรอ่ะ The only people who read children's books are those with a childlike wonder and imagination. Or children, of course. I'm sure that whoever put this prophecy there would understand that. เนี่ยชื่นชอบในบทกวี มึงก็รู้อยู่ว่าใครแหม Would they really do this just to spread lies and ruin someone's innocence? I can't imagine anyone being so cruel. That's a great take. I love it. Exactly. Who would want to hurt a child's feelings? Okay, so what do you think the blessing is, Sucrose? If I had to guess, มีอยู่คนเดียวทั้งเมือง maybe a fairy that can make people's wishes come true or something? I haven't read many fairy tales, so this is pure speculation. With no other information on hand or prior research to compare against, I'm afraid it might not even be worth considering. Wow. Her guesswork is really good, though. I want to pick her brain some more. Will she find it annoying if I keep asking her questions? We've only just met after all. What's the best thing to say to someone you're meeting for the first time? ใจเย็น อย่าได้โคมไฟสุขสำราญที่ว่าเหรอ Well, yes. I mean, if possible. Then, what would you wish for, Kale? I'd wish for a ฮะ better personality. ทำไมอ่ะ Huh? ทำไมอ่ะก็ดีจะดีอยู่แล้วนี่ทำไมอ่ะก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนี่ Sit on that. You've got a great personality already. นั่นดิ Am I low? That's very kind of you. But if you know me like I do, Kale! I know that voice.
boys. เฮ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ยไง Kale! Whew. You made good time, huh? You're way earlier than I expected. Hmm? I spotted your green hair way off in the distance. Good thing my eyes are sharp, or I'd have missed you. อ้าวอ๋อนัดกันไว้เหรอะ I'm doing well. อ๋อโอเค Finish all the pita pockets I brought you last time? You Pita bet. pocket. They're getting yummier each time you make them. อ๋อโอเค Wait, remind Paimon, have you been to Mondstadt before? อ้าวสองคนนี้ไม่ใช่เหรอเอ้าก็เล่าให้ฟังแล้วไม่ใช่เหรอ Time ago, I had a lot of help from a lot of people here in Mondstadt. ใช่ So ever since my Elazar got better, I've been looking out for an opportunity to come back to Mondstadt and tell them all the news that I've been cured. เออโอเคดีดี Thanks. If it's okay with everyone, why don't I take Kale for a walk around town? I'd like to show her some of the places she didn't get to see last time. Of course. Fine by me. กัปตันเรือเพสามมาแล้ว Sorry, Amber. I agreed to meet my traveling companions by the city gate in a few minutes, so I can't go with you just yet. Oh, that's all right. ไอสองคนนั้นนะ In that case, you guys go rest up, and I'll go see Master Jean to ask for some time off. อ๋อ Okay. โอเคแป๊บนึงนะไม่เขาไม่ได้เล่าแค่ถามว่ารู้จักเอมเบอร์ไหมแค่นั้นอ๋อโอเค Traveler Sucrose, could you look after Kale for now? I'll come get her Ja. later and take her out. There's still a whole bunch of people I need to introduce her to. อืม Sure, no problem. จ้าไว้ใจได้เลย Awesome. See you later then. ไอสองคนนั้นที่กำลังจะมาที่นี่นะเหรอโอเคแสดงว่าโคเล่มาก่อนมาถึงก่อน You alright there, Kale? You look kinda disappointed. เป็นไรลูก I'm sorry. I'm just feeling a little shy today. Don't worry about me. Amber wants to introduce me to one of her friends. สุโค Am เข้า I ใจ gonna be able to cope? I've only met Sucrose so far, and I'm already struggling to make conversation. respect นักพากย์ที่จากไปแล้วผมยังสงสัยอยู่เลยนะว่าใครพากย์ไทนารีในอีเวนต์เนี้ยสงสัยเหมือนกัน I wish I had a little more self-confidence. Then I'd find it much easier to make friends with people. It's nearly time! Let's go to the gate and see if they've arrived. ก็ตามเทรลเลอร์อะเนาะน่าจะสองคนนั้นแหละที่พูดถึงอะแต่ไซโน่ว่างงานถึงขั้นโอเคโคเล่มาถึงที่เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วไทนารีก็มาได้จริงไหมแต่ไอไซโน่ว่างงานเหรอวะคือเห็นในเทรลเลอร์เห็นไซโน่มันว่างงานไงผมก็งงเหมือนกันเฉยอ๋อใช่จะว่าไปคน Why พาก is ย์เสีย this ง humble windmill such a great view? โอเคคนภาคไซโน่นะครับผมภาคอังกฤษนะคนภาคไซโน่ภาคอังกฤษเขาประกาศในช่อง YouTube เขาแล้วว่าเขาจะไม่อัปโหลดคลิปแล้วนะครับผมเขาบอกว่าเขาจะทำงานภาคเสียงเต็มตัวนะครับผมยินดีกับเขาด้วยนะครับผมส่วนคนภาคไทนารีก็นั่นแหละใครมาแทนมึงวะ I mean, it's understandable. It must have been a long time since you last came to Mondstadt. โอเคก็คนเดิมมึงเคยมามอนสแตทด้วยเหรอมึงเคยมามอนสแตทด้วยเหรอวะไม่รู้ Because it is the true great Vayu Viastra. เดี๋ยวเมื่อกี้มันยิง Oh, มุกใช่ไหม come on. Don't tell me you don't get it. แล้วเลยนะเมื่อกี้มึงยิงมุกเหรอ View, Vayu, and also Mahamatra, Vayu Viastra. No? Kainari, Sino, over here! โอเคถ้ามุกของไซโน่เนี่ยผมว่าผมไม่อ่านซับไทยจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นคนละคำโอเคนะอะไรอย่างงี้มุกไงผม8 day 1ไว้แล้วคุณเต้อย่าลืมไปคุยตามวันด้วยผมเพราะเริ่มตั้งแต่ day 2ตัวละครย้ายตำแหน่งแล้วจะพาแดนออกไปโอเคครับผม Whew, am I glad to see you. ไง And who's this young lady? Master, this is Sucrose.
an alchemist with the Knights of Favonius. We just met. Sucrose, this is my teacher Tainari. He's a highly respected forest watcher in Sumeru, and he's also a very famous botanist. Kale's exaggerating. I'm Tainari. Pleased to meet you. So you have a teacher as well. The pleasure is all mine, Tainari, sir. Yep, he's extremely knowledgeable too. And this is มุกไม่หา General ครับคนอื่น Mahamatra Sino of the Sumeru Academia. He's really famous in Sumeru as well. Greetings. Though if I might say so, we're purely here for personal reasons. You needn't be unduly concerned with our official positions. And Kale, there's no need to use my full title. Sino is fine. Or sir, if you absolutely must. Indeed. We're not here in an official capacity. Just to keep Kale company on her vacation. Keep me company? But it was you two that insisted on coming. Kale is very important to us. We felt obliged to ensure her safety on the long, treacherous journey to Mondstadt. But I've been here on my own loads of times before. What about your work, though? What if something bad happens while the General Mahamatra's away? นั่นแหละคือคำถาม There กู should be no issues. I have left my duties in the hands of my subordinates and two especially reliable helpers. โอเค Sucrose. What were you saying about you having a teacher as well? I was just going to mention that I think we're in a somewhat similar situation. I'm an assistant to Mr. Albedo, Mondstadt's genius alchemist. อยู่ไหนล่ะเนี่ย Please, Sucrose. Genius is an unnecessary epithet. It will serve only to Yeah, leave boom, an male. exaggerated impression okay. of me in the minds of our guests. อ่า Mr. Albedo, but it is an objective truth. จ้า Hey, Albedo's here too! Great! The more the merrier! So tell me, Sucrose, since your specialty is bioalchemy, what do you know about the antitoxic properties of the calla lily? อ๋อ Wait! Can we hold off on the nerdy topic for now? Paimon doesn't want to be left out. Oh, as it happens, I've studied the calla lily in quite some detail before, with it being a species native to Mondstadt. I wrote a whole report on my findings. If you're interested, Mr. Tainari, sir, I can go get it for you. We're supposed to be here on vacation, and you're already thinking about how to improve your herbal medicines? Also, I thought we'd agreed to take on new Okay. identities for ก็ this trip. ก็ถือว่าแลกเปลี่ยน What กัน new identities? Mine was Adventurer Sino, skilled desert explorer. Tainari's was technological consultant to the treasure hoarders, and Kale's was traveling musician. เหรอโคเล่ด้วยนะ เอ้าโคเล่เล่นดนตรีได้เหรอ ว้าวเหรอวะ อยากคือคืนไหมล่ะ พาคีมาดิ บึ้มดิ Very much so. งานพังนี่เอาพูดเลย I do wish some of the less cautious adventurers in the Avidya forest would consider coming to Mondstadt instead. What Philanimo mushrooms lack in texture, they make up for in not causing vomiting or diarrhea. Are you contemplating using some compounds from the calla lily as active ingredients in a targeted antidote? Yes, I gathered a few on the way here, and my initial research suggests to me that it could be worth a try. โอ้ Okay, I got it. โอเค As much as I don't wish to be a wet blanket, it takes a huge amount of experimental data to conclusively prove how different drugs interact. Estimating the total development time would be very difficult. Add in the time for procurement and delivery of essential materials, and I'm not sure if we could complete development before you need to return. แป๊บนึงนะ จำเห็ดอัพน้องคีได้ไหมเห็ดขาวๆที่อยู่บนกำแพงท่านนั้นเลยกินเข้าไป อย่างน้อยก็ไม่ใช่ของอัปเกรดตัวมึง ไม่เป็นไร ทำไมเหรอ ทำอะไรรู้ Then please, allow me to help. Mr. Albedo, Apologies for my tardy entrance in the present discussion. I understand you're looking to make an antidote for poisonous fungi, correct? If you happen to have some samples with you, or relevant documentation on hand,
Perhaps you might give me the chance to review them later. ปอนนับตรงนะผมอยากรู้รีแอคชั่นของแทนาริมากเลยว่าอาบิโดไม่ใช่คนมารู้สึกยังไงอ่ะผมโคตรอยากรู้เลยอยากรู้รีแอคชั่นมันมาก But before that, I invite the three of you to look at this. ที่พักสำหรับแขกจัดอาหารที่พักสำหรับแขกบ้านพักแห่งหนึ่งของคุณโกสทางเลือกที่ดีที่สุดสถานรับรองกิลด์นักผจญภัยแผนสำรองรอการยืนยันอาหารการกินวันแรกทานมื้ออาหารร่วมกันหลังจากนี้ไปสามารถทานอาหารตามร้านในเมืองตามอัธยาศัยขณะเดียวกันก็จัดเตรียมเครื่องใช้ทำครัวไว้ละแวกที่พักด้วยการเดินทางไปด้านนอกเมื่อคำนึงถึงการเดินทางในการเดินชมของแขกแล้วฉันซูโคสและทามายอัสรวมถึงอัศวินฟาเวนัสบางส่วนสามารถรับผิดชอบไกด์พาชมบางกลุ่มได้เมื่อถึงเวลาจำเป็นของที่ระลึกมีของเลือกมากมายเช่นร้านวิทวินคัมกลอรี่เก็บจากนอกเมืองของจากการแลกแปรธาตุของทำมืออื่นๆและอื่นๆการสำรวจทางวิชาการยึดด้านพฤกษศาสตร์เป็นหลักการเจรจาทางการปัจจุบันยังไม่มีความจำเป็นในด้านนี้ Food and lodging arrangements. ไพมอนมึงเอ้ย The whole time, Paimon didn't even notice. แปลงสมาธิได้ดีมากอะ Hardly. Rather, I should apologize for interrupting a serious discussion between trained professionals, especially after they've traveled so far to be here, when I myself am neither an adventurer, nor a technological consultant, nor a musician. Nevertheless, I would encourage you to have a knowledgeable local arrange your detailed itinerary while you're in Mondstadt. Take a look. And should you find anything here to be objectionable, it can easily be adjusted. This is too kind of you. These arrangements are quite excellent. It looks great. Even Paimon feels like tagging along for the food and board. ไม่มีส่วนเธอไม่มีส่วนนะ That's why it's called tagging along. Very comprehensive. The adventurer, technological consultant, and musician all approve. Thank you. Just one thing. We'd like the chance to cook as well. Why don't we change the group dinner to a camping and cooking trip? Oh. I'll help pitch the tents. I can help too. And Paimon will take her to Good Hunter to order some starters. Mondstadt's cold cut platter is not to be missed. ไอเดียแจ่มจ้ะ Great, then it's decided. Sucrose and I will bring the three of you to your inn for a quick rest. You two, let's meet by the lake this evening. Welcome to Mondstadt. Hope you enjoy the Wind Okay. Bloom Festival. Mondstadt welcomes you. สวัสดีจ้า Hey, Sarah, can we have a cold cut platter to go? Sure, coming right up. Would you like anything else? Do we, want anything else? เอาสวิปมาดามมาได้ Yay! So you do remember after all. You're just the best. Paimon will give you the sweet flower from that sweet madame as a wind bloom. กินไม่ลงเดี๋ยวเฮนดี้กันเนี่ย No need to worry about that. Paimon can make room for good food. All right, just a moment. That was great. If that was a wind bloom treat, then Paimon wishes it could be the Wind Bloom Festival every day. แคมป์อยู่ไหนจ๊ะ อ๋อแคมป์ตรงนี้เลยเหรอ โอเค เสียงจีนตอนไพมอนกินอิ่ม น้องเลยดังมาก เสียงจีนเหรอเหรอเฮียโอ้โอ้
โอเคอย่าพึ่งแล้วกันเฮียเต็นท์ซูไม่รู้ด้วยนะแหมพกมาด้วย Looks like we're all here. เราไม่ได้ประช้าไปใช่ไหม Not at all. We just came early to set everything up, since we happen to be free today. Chloe put up the tent so quickly, but still managed to tie very sturdy knots. You can really tell that she's a professional. I didn't do much apart from passing materials around. Thanks. It's all thanks to Master and Sino. They taught me everything I know. What can I say? For a skilled adventurer, this is just another day on the job. Are you quite finished? Or were you going to sing each other's praises till the moon rises? Come on, let's all sit down. อ้าวไม่ออโต้เหรออ๋อโอเค That sunshine sprat was really very good. I didn't watch you cook it, but I believe that the prominent umami flavor of the dish owes itself to more than the fish alone. That's correct. Any further deductions? Let me think. The aroma was quite uniform. Unlike that of a spice blend, it was also unfamiliar to me. So I would venture that it was a Mondstadt specialty. As far as edible Mondstadt plant species are concerned, calla lilies are usually used in soups. So if I had to guess, small lampgrass? อ๋อ lamb grass โอเค That's right. I've long heard that Sumeru's fish with cream sauce is noted for its gentle texture, which brings out the tenderness of the fish. เชี่ยแม่งโอ้ย Here in Mondstadt, we're not quite as varied in the use of spices as in Sumeru, but the principle of bringing certain distinct flavors to the forefront through combinations of natural ingredients is very much the same. I liked it a lot. I'm curious as to the exact ratio of ingredients. I'll write a copy of the recipe for you. ใจเย็นโอ้ทักทายเบาๆเนื้อเรื่องอยู่ทักทายเบาๆกันก็ได้เนื้อเรื่องอยู่แหมดาบจากอีเวนต์วันนี้ดาบจากอีเวนต์นี้เดย่าชักกับเดย่าได้แต่ไปเล่นสายชำนาญท่าแทนดีกว่าโอเคได้ thank you ที่มา Would anyone like to try the nutrient-dense meal I made? I'll have some. What about you, Kale? It doesn't look like you've eaten very much. Is your appetite low at the moment? No. I just don't eat a lot normally. คึกโอ้อีเวนต์อยู่ไม่ใช่เนื้อเรื่องอยู่จะเย็นดิ Sorry. I didn't mean Don't to be make more things later. awkward. Tainari, while we were on the road, we spotted something white, walking on two legs. Was that Paimon? ฮะ Which day was this? Just after passing through Stonegate. Stone Gate Sino, are you sure your eyes were working that day? Or maybe your hood was blocking your vision? Paimon always flies. There's no way she'd ever walk. Is that right? ทำไมเหรอ I thought that you'd made me snacked on too many local ground nuts. โอ้ยไซโน่ไอสัตว์เอ้ย Not funny. ไซโน่เอ้ยเหี้ย As in ground up, but also the ground. Ground nuts make you fall to the ground. โอ้ยพอก่อนโอ้ยไม่มีใครพูดแทรกแล้วไม่มีใครห้ามเขาอธิบายหน่อยแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยโอ้มึงเอ้ยกูแบบไม่พูดเลยนะอ๋อยิงมุกใช่ไหมเดย่าผมชำนาญท่า995พอไหมกินเลยชามะนาวเฉย
อย่างน้อยตอนระเบิดมะเฟืองก็แรงกว่าต่อยด้วยดาบประจำตัวอ๋อโอเคไม่มีซาวแท็ก part of the process of getting to know Sino. The bright side, these jokes show that he thinks of you as his friends. Still, we could test the hypothesis. แม่งตอนแรกก็แบบแม่งพูดอะไรคารมคมขายวะอ๋อไอ้ห่าตั้งใจยิงมุกโอ้จ้า That plant species indigenous to Mondstadt may have an effect on the motor functions of flying life forms. Hey! Paimon's not your test subject! Anyway, by your logic, wouldn't that mean that eating, say, Zaitun peaches, that would make a sick Paimon peachy in no time or something? ไพมอนเบอร์เบอร์กับไพมอนโอนตุ๊บ Hey! Not you two! BGM ใหม่ The ช่วงมุก Traveler โค and เล่ Paimon's conversations are more entertaining than Sino's jokes. I see. You must have been keeping quiet about this grievance for quite some time now. ไอ้เหี้ยโคเล่บอกว่าไพมอนยังเอนเตอร์เทนคนได้มากกว่าไซโนอีกเหี้ยเรียบร้อยเลยมึง You seem much cheerier now that you're here in Mondstadt, Sino. Actually, feels like you're a completely different person. That's because I'm Sino the Adventurer. ไม่ตลกอ่ะ That's not. ไม่ตลกอ่ะ Nice. You only saw him in his work mode while you were in Sumeru. He's actually like this most of the time when he's in a good mood. Yep, it's true. Sometimes when he's eating, he'll grumble about how the bowl is too shallow for the amount of food it contains and other random stuff like that. I understand. Then allow me to reintroduce myself. Before, you knew me as General Mahamatra Sino. Now, please see me as Sino the Adventurer. Yeah, so that's another thing he does. He'll keep repeating something he thinks is funny until you stop trying to resist. So you have two different mental states? Almost like different phases of matter. Interesting. I want to learn to do that too. เฮ้ย I ใจเย็น think ใจ in เย็น your case, the two states we would end up with would be highly conscientious sucrose and stupefied sucrose. Oh, by the way, was there any reason in particular that you chose Mondstadt as your destination on this occasion? อ๋อ Oh, well, Lisa once told me that the Windbloom Festival is one of Mondstadt's biggest events of the year. โอเคก็ว่าอยู่ว่าทำไมตัวละครซูเมรุถึงมาโอเคลิซ่าชวนโอเค thank you I wanted to take this opportunity to give everyone a Windbloom as a token of my heartfelt gratitude for everything they've done to look after me. ว่ะพอพูดถึงลิซ่าแล้วนางมาไหมเฮ้ยถ้านางมาก็อยากเห็นนะPlus, it was a good chance for Kale to get out and meet some new people. Kale Lily. What? Kale's Windbloom. Maybe she should call it a Kale Lily. It's Mondstadt. ไซโนมึงหยุดสักทีสิ There's also cauliflower, which would technically make more sense. But somehow it doesn't sound as nice. พอเธอโอ้ยไปมึงกลับไปยิงมุกในดาร์คบอลเลเจนด์ไปมึงกลับไปยิงมุกในดาร์คบอลเลเจนด์ไปสัตว์ Wow, he just completely ignored the joke and carried on the conversation. Guess sometimes that's the only way forward. BGM ใหม่มาแล้วโอเค Sumeru's been through some major changes recently, and things at work have only just started to calm down. I don't get many opportunities to take a vacation, and this was a chance to join Kale on her trip while also learning a few things about Mondstadt's flora and fauna that I'll be able to pass on to my peers and students on my return. Two birds with one stone. How about you, Sino? I came to ensure Kale's safety. That's just an excuse. Plain and simple. Also, there's the matter of a Genius Invocation TCG custom-made card back. อ๋อ Have an ulterior motive. อ๋อโอเคโอ้ใช่ร้านแคทเทลโอเคร้านแคทเทลเป็นร้านที่อะไรนะไอเกมกวนอัจฉริยะมันเปิดมาโอเคมันจะมาเล่นเว้ยโอ้เยี่ยม Have you all played Genius Invocation TCG before? เคยเล่นดิ
And that is why I am proud to call you my friend. When I first began contemplating getting a new card back, I asked around before eventually deciding to ask the legendary Mr. Calx for guidance. นั่งอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย Whom I played cards with on occasion, had been to Inazuma for the Irodori festival. He told me that Calx was a monster, so I should try to look for him. เขามาเอาหลังการโอเคตรงนั้นสวัสดีเพื่อนเล่นการ์ดชาวอินาซึมะอาศัยอยู่ที่ซูเมรุเคยร่วมงานเทศกาลอีโรโดริโอเคเขาบอกว่าอาจารย์ช็อกขาวเป็นชาวมอนสเตทเลยมาลองเสี่ยงดูอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ย อยู่ตรงหน้ามึงเนี่ย You mean he's a friend of yours? เขาอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ย So, you came to Mondstadt in search of Calx. No, that is inaccurate. I came here principally to protect Kale. You most certainly did not. Kale's been here on the quiet numerous times, and this is the first time you felt the need to join. Not only me, same applies to you too, doesn't it? ธนารีมาทำอะไรไม่ใช่แค่แลกเปลี่ยนหรอกใช่ไหม Here now. I'm sure he would describe this curious coincidence as having the makings of a good story. It's always a pleasure to meet a fan. Oh, here it comes. ตลกร้ายสัตว์ Wait, you mean you're Mr. Calx? จ้า Having my new friends address me by my pen name feels somewhat unusual. Please, just call me Albedo. อัลเบโดเนี่ยนะเล่นการ์ดด้วยเหรอ So you're Calx. Sino's been talking about you non-stop recently. He's intent on getting you to design a bespoke card back for him. โอ้โล You didn't have to say all that. โอ้ I don't usually take private commissions, but I believe that we are friends now, all of us. Our conversations have been deep and interesting, and Sino, your passion for this game is indeed one of a kind. I can see it in your eyes. อัลเบโดเล่นเกมนี้ด้วยเหรอวะ And given that you've come all this way from Sumeru to see me, I'd be quite honored to take this commission. Wow, your teacher's so nice. I feel the same about yours. Well, they definitely have different personalities, but they're similar when it comes to their character. So, how much should I budget for the timeless masterpiece you will produce for me? Surely, timeless masterpiece is something of an overstatement. ไม่ไซโนมาเพราะอยากให้วาดหลังการ์ดแบบพิเศษอ๋อโอเคแต่ซัสเบโดไม่แน่ไง Any artwork fit to appear on the reverse of my card decks is by definition a timeless masterpiece, even if I do say so myself. Don't mind him. These TCG nut jobs are all like this. TCG นัดจับ I see. So, this has an almost religious significance. Well, for starters, I'd like to hear a few more of your jokes. My jokes? You like them? I do. Really? I didn't see you laughing. Yeah, well, the joke's ability to induce laughter is a separate matter, but I certainly find them fun. If I might interrupt, does anyone else smell something strange? สุคอร์ด My nutritional meal! Will it be okay? Should we go over and take a look too? ชิปเป่งแล้ว เพลินสิท่าเนี่ยฮะโอเคไซโนกันมา So, a good joke is not necessarily required to make people laugh at them. โอเคอาบิโด I'd be grateful if you could check on Sucrose. As for our new friends here, leave them to me. ไทนารี Well, Albedo and Sucrose were delightful, but this was still an exhausting meal. อ๋อไม่ชินกับอาหารเคมอนสเตอร์ด้วยแหละโอเครสชาติมันต่างกันเข้าใจ The cooking pot. Is everything okay? โอเคจ้ะมาเป็นไง
เป็นไงบ้างอะ Only the base is burned. We can still use the cooking pot. It just needs a bit of a wash. Good thing Tainari's nose is so sharp. Has he been in this kind of situation a lot before? ใส่ใจเลย I know, it's just... I'm sorry to disappoint Sino. I guess we'll have to do this again another day. เอ้ยมันไหม้เลยไหมล่ะ I'm not sure if you เละแล้วเนี่ noticed. ย Kali seems a little... depressed. I noticed she was in a low mood when everyone was talking. ก็จริง Remember that note she received? I was just thinking. I want to try solving this riddle and giving Kali the chance to accept the blessing. ได้ยินปะนะ Oh, yeah! She's the one who needs your help. Exactly. Maybe she'll be willing to breathe into my test tube. But anyway, that can wait. As much as I'd like to make progress in my research, I'd prefer to see her smile. All right, we'll help out too. You will? Then tell me, honestly, do you think that this prophecy is for real too? จะมีวิธียืนยัน Huh? Right. ใช่เดี๋ยวเรามาหา Alright, let's meet at the alchemy crafting bench in the city. I've got some thinking to do in the meantime. มา We're back. อ้าว นึกว่าจบแล้ว โอเค ต่อกำลังจะพูดเลย You just missed a joke about windmills. Stop, please. I don't need to hear it a fifth time. That bad, huh? Well, now Paimon really wants to hear it for some reason. อ้าว Didn't you say you want to see the Dragon of the East at some point? When are you going? เหรอ Tomorrow morning. And you? What are your plans? แป๊บนึงนะ มังกร ไปรียูเวเหรอ I'll go into the mountains to have a stroll and collect a few plants as samples. Or perhaps I could join you? I'll be looking for inspiration for these card back illustrations. Found you! โอ้เว้ย Found something as soon as I saw the fire. You have really sharp eyes. That's an outrider ดา for ว you. ลินเออรูนเออแรง Did we break Devlin the or fire Lion? safety rules or something? Actually, you didn't. Strictly speaking, you should have reported your plans first. But since two of our Oh. very own alchemists are here, I'm happy to look the other way. Yes, introductions. I'm Amber, and this is the reconnaissance company Captain Eula, a good friend of mine. Good evening. You are friends of Kale, yes? A pleasure to meet you. ฮะ รู้จักเขาเลยเหรอ Oh, Amber and Eula. The pleasure is ours. I've heard a lot about both of you from Kale. Oh, really? All positive? โคเดี๋ยวนะ โคเล่รู้จักยูล่าเหรอ Too. Of course it was positive. เอ้าเหรอ I'd say we hear the latest news about you every time you write to Kale. แป๊บนึงนะ โคเล่รู้จักยูล่าตั้งแต่มังงะเหรอ ผมไม่ได้อ่านมังงะไง ผมไม่รู้ จริงเหรอวะ ผมนึกว่ารู้จักแค่เอมเบอร์คนเดียวไง Glad to know we've made a good impression so far. Anyway, we're just here to collect Kale, so don't let us interrupt your chat. Come on, Kale. We're gonna take you to check out a few scenic spots. อ๋อ ใช่ใช่ Great! Still as high energy as always. You know Amber? เหรอ Yes, we've met. She's Kale's most important friend. อ๋อ And for that, we are also very grateful to her. อ๋อ That's เหร Amber อ for you. Her outgoing personality means she can make friends with just about anybody. โคเล่คุยผ่านทางจดหมาย เอมเบอร์เลยแนะน It's getting late, and we still have a lot lined up tomorrow. I suggest we all head back and get some rest. ำมาเก็บแรงกันไปก่อน All right, I'll start packing up. เก็บกว่าที่ปิกนิกล่ำลา You're gonna get the tone deaf bard to check out that note, aren't you? ใช่ Guess Paimon knows you pretty well, huh? Knowing him, he should be hitting the taverns around this time. มา นั่นแหละ We คือสิ่ง can ที่ go ผมจะพูด corner him and make him answer our questions. Let's move! โอเค นั่นแหละที่สิ่งที่กูจะพูดเว้ยเปิดเข้าไปในร้าน
จับถกเสื้อมันขึ้นมามึงเอาอะไรใส่ไว้ในหนังสือ มึงเอาก้อนหาเหวอะไรใส่ในหนังสืออีกแล้ว ให้คนอื่นเดือดร้อนอีกแล้วไม่มึงเนี่ย นั่งอยู่นอกร้านอ้าวทำไมโดนไล่เป็นหนี้อ่ะเป็นหนี้ร้านเหล้าเหรอไหนอ้าวอย่างนี้ก็ได้เว้ยร้านเต็มหรือยังไง Oh, it's been a while. Paimon called it tone deaf bar drinking as usual. Put your drink down and get your game face on. We've got some important questions for you, mister. Okay. So, what do you make of it? Aren't you forgetting something? It's the Windbloom Festival right now. You can't just go around asking people for help so blatantly. Oh. Well, if you won't tell us the answer, could you at least tell us if this thing's worth a shot? Sounds to me like you want a hint or two. คำอวยพรเล็กน้อยด้วย A fine answer. The person who wrote this prophecy is very powerful. If you manage to solve the riddle, good things are sure to happen. อ้าวไม่ใช่มึงเหรอ Also, I happen to know where this lantern is. Once you've found the 4 things, I'll even write the location down for you. Isn't that generous of me? Whatever. We weren't expecting much from you anyway. You can get back to guzzling wine and blowing wind now. Oh, woe is me. Paimon sees me as nothing more than a drunken wastrel. There are actually a great many things that we bards are required to do. It just happens that enjoying life is the most important one. Once this is over, would you like to join me for a drink? You know, a favor for a favor. เผื่อโซคอสโอเคไปไหน A flower that is not of this world. Not of this world. ทำไมเหรอ Sucrose! We've got some good news and some bad news. Which would you like to hear first? Let's have the bad news first, I guess. Huh? Really? Don't most people usually want to hear the good stuff first? เขาเรื่องเท่าไหร่ Oh, alright then. Basically, we went to Windrise to divine the breeze. The wind said that the พูดว่าไป prophecy ทำงาน is real and ทำนาย that กับ your วินไร idea ส์ is a really good one. That doesn't sound like bad news. So what's the real bad news then? Paimon ate the bad news. เร็วช่วยโคเล่อยู่ Blame Sino. If it's not funny, then it's his fault. It's fine. Well, that puts my mind at rest. Now, back to the other issue I've been mulling over. I was thinking about the flower that is not of this world. It could mean a human-cultivated variety that doesn't occur in nature. But that's basically claiming that it doesn't come from this world in the first place, when actually it's just a variant of an existing breed. So, the initial question is, can the flower's origins be traced back to a natural organism? If so, it cannot be correctly described as not of this world. มันคือต้นไม้นะเธอ มันไม่ใช่แทร็กเกอร์นะ มันคือต้นไม้นะเธอ มันไม่ใช่ GPS นะเว้ย กินเลย น้ำมะนาวกำลังหมดละ เนี่ยกำลังจะหมดแล้วอยู่ก้นแก้วแล้วเนี่ย เมื่อกี้ไพมอนเล่นมุกนั่นแหละก็ไม่สนใจอะ But then, supposing we identified something outside of that category, whose job would it be to decide whether it belongs in this world or not? Then the question becomes, do of this world and from this world mean the same thing? Or is it deeper than that? Whoa, slow down! Paimon's head is already starting to spin. Okay, I did have one other line of thought as well. What about a flower created using alchemy? Would that be not of this world? เหมือนอาเบโดจะเคยทำนี่ Albedo may know the answer,
But asking him right away would be like asking the teacher for the answers to your exam paper. It would render our search for the truth meaningless. I'd rather try and figure this out for myself. เย้อุ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยนางออนเนสอะแบบพอนางแบบซื่อสัตย์ขนาดเนี้ยน่ารักดิน่ารักดีเหมือนกันดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริงนึกถึงอาเบโดคนแรกจริงก็มันผลิตขึ้นมาด้วยตัวมันเองอะผมก็เลยแบบดอกไม้ที่ไม่มีโลกจริงนี่มันยังไงเนาะ Could it be the wind bloom? Oh, now that you mention it, that's definitely a possibility. The wind bloom doesn't refer to a specific flower. Everyone defines what it means for themselves. In which case, the wind bloom doesn't exist in reality. This does seem like a promising direction. I've made a note. Okay, I better go read up on this. Yay! Piano was actually useful this time. Guess we have that sweet madame to thank, huh? ดอกไม้ที่มาจากต่างโลก คนละพึ่งเธอแล้วไป I'll need some time to prepare. Could we meet up here in, say, 2 days' time? Sure thing. In the meantime, we'll also think about the other 3 riddles in the prophecy. But, since we're really going for this now, shouldn't we say something to Kale about it? I originally wanted to leave it as a surprise for her, and I also didn't want to get her hopes up over nothing. ไปตามโลเคชั่นเดย์หนึ่ง I'll need to be careful how I word it. คือภาร But กิจ I'll try วัน to แรก find จบ some time นี่เหรอ over the next couple days to mention it to her. โอเคเข้าใจละ All right. Thanks so much. โอเคภารกิจ day 1จบแล้วโอเคตอนนี้ผมเล่นไปกี่ชั่วโมงนะ1 ชั่วโมงภารกิจ1 ชั่วโมงเว้ยโอเคเหมือนกันนะโอเคอีเวนต์ปลดแล้วมาไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ location day 1ใช่ไหม NPC จะไปอยู่ตำแหน่งไหน กูโอเคแป๊บนึงlocation day 1อยู่ไหนวะ มีตำแหน่งบอกไหมอ่ะโอเคตำแหน่งภาพประกอบ location day 3Day 1 Location Character หลังจบ Day 1 เดินเข้าสถาบันแล้วเลี้ยวขวาเดย่าเหรอฮะเดย่าเกี่ยวอะไรกับอีเวนต์นี้วะสถาบันเหรอฮะ โอเคแป๊บหนึ่งไหนเดินเข้าสถาบันแล้วเลี้ยวขวาเอ้ยอันนี้มันไอ้นี่ว่ะบ้านนาฮิดะโอเค My neck hurts from staring. อ๋อตกใจนี่ไงสถาบันโอเค What มาทำอะไรที่นี่เนี่ย Oh, hey there, traveler. Nice to see ya. ไม่คิดว่าจะเจอเธอในเวลานี้นะเนี่ย Well, Sino's out of the country on a trip, so he got me to come and help his subordinates take care of a few things. I guess you can say I'm his temporary substitute. The atmosphere around here is not too bad nowadays, so I don't mind sticking around once in a while. You've probably got a lot going on yourself, I bet. Good luck with everything. โอเคมาเหลือเวลาอีก2 วันที่2เข้าหมู่บ้านอารูวิลเลจอยู่ไหนนะอารูวิลเลจเหรอ
อารูหมู่บ้านอารูอยู่ไหนวะเฮ้อารูวิลเลจเหรอแป๊บนึงนะอารูวิลเลจมันน่าจะอยู่แถวมอนสแตปปะดอนวานารีสิงเชื่อวู่หวางฮิวจิ้วหยุนคลาสหลังบ้านแคนเดสทะเลทรายโอเคโอเค หมู่บ้านอารูOkay. Sataria, you should take a break and have a bite to eat. Sataria? Thank you. Sorry, I was completely absorbed in what I was doing. I didn't even hear your voice. Oh, it's all right. I'm glad that you enjoy the work you're doing. Sorry you've ended up having to babysit me. I'm sure you have far more important things to do. Well, Ramon's busy with the Eremites these days. But having me stand in as your bodyguard must be a welcome breath of fresh air for you. It's a change for me, too. My first time working as a bodyguard. I'm just treating it as a chance to get a taste of Dia's line of work. I tried telling Mahamatra Sino that I can work unsupervised. Really, this ought to be the last of his worries. He said that educators willing to work in the desert are an extremely rare breed, so I need a bodyguard for protection at all times. I think he's being a little overprotective. But, at the end of the day, that's why we know we can count on the General Mahamatra. He and I are of the same mind in this case, so I am very happy to protect you. While you're in our village, we're partners. We don't want to cause you any unnecessary pressure, so please, try to enjoy your time here. Okay. Bye. Okay. แล้วก็สะพาน Storm Terror โอเคเฮ้ยแล้วตัวละครใหม่เหรอ Stay safe. Don't get hurt. แป๊บนึงนะถามจริงตัวละครใหม่โผล่ที่นี่เลยเหรอ According to some of the older Eremites, it does actually rain in the desert on occasion. And when it does, it's always a lot heavier than this. Sun's out, guns out. โหเหี้ย Just sucks that I got so แล้ว much ทำไมอ่ะทำไมถึงมาเจอกันได้อ่ะสองตัวเนี้ยอะไรเนี่ย So this is Storm Terror's lair. From which direction will Storm Terror appear, I wonder? Excuse me. Who's there? Oh, sorry, I didn't mean to disturb you. I apologize as well. I acted on force of habit. You must be a local, yes? My name is Sino, and I'm here sightseeing in Mondstadt. In truth, it is I who am disturbing you. Might I ask if you're looking for something here? I'm waiting for Storm Terror to arrive. Huh? You even set up a camera. Yes. I hope to capture a good picture as reference material for an artist I know. Yeah. In that case, เพื่อการ let เนี่ me ยนะ help keep watch too. From what I've heard, Storm Terror's movements have some regular schedule. Roughly how often does it appear? Hold on. I'll have to check against our data first. Let me consult my notes. Mr. Sino, sir, are you going to stand there staring into the sky the entire time? Don't worry, I'm quite strong. My neck can take it.
No, I mean, you should sit down. I brought a blanket. Here, you can borrow it. I'll be all right. Oh, okay. Huh. Weird. Now I'm staring up into the sky too. เชี่ยอันนี้เจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งจริงโอเค อีก2ตัวชายหาดเปิ้งม่อนชายหาดเหรอชายหาดที่น่าจะคิดได้ในตอนนี้ก็น่าจะแถวเนี้ยตรงไปมิกะเขามาลาดตระเวนแล้วมาเจอไซโนพอดีโอเคว่าไม่ใช่ที่นี่ละชายหาดเหรอโอ้ดูตรงนี้ว่ะชายหาดฟาลคอนโคสโอเคเจอละมาถูกละระยะเรนเดอร์ผมไม่ได้สั้นไม่ได้นี่มากไม่ได้ไกลมากนี่ไงชมวิวเหรอเอ้ย Whoa! Did you two see that? A bird with huge wings just flew by. If Master Tainari was here, he'd be able to tell you its scientific names, species, and behaviors. But as for me, all I can tell you is it isn't a species we have in Sumeru. Oh, then what kinds of birds do you have in Sumeru? Dust birds. They have the most beautiful, vibrant colors. The feathers on their chests are the color of ripe poinsettias, and their wingtips are the color of tender mint leaves. They're not too skittish around people, and at my this tree that I often go past, there's a dusk bird there that always looks at me like it understands what I'm saying. I once picked up one of its feathers from the ground. It felt really nice. You have keen observation skills and a love for living things. You'd be better served directing your energies there, rather than sighing and whining all the time. Eula says things in the most awkward way possible sometimes. Just ignore the second half, Kale. No, it's fine. I know what she means. She does have a point. Are you hungry for fish? I see quite a few over there. Sounds like someone's up for a fishing contest, huh? Fair warning, though. I won't lose. Seriously? Another competition? I thought we were supposed to be sightseeing. But still, wait for me. น่ารักว่ะโมเมนต์น่ารักดีน่ารักโมเมนต์ตัวละครน่ารักมากเลยชอบโอเคมาแล้วตรงไหนว่าชายหาดเมืองมอนเทาซันวินโอเคเทาซันวินเทมเพิลเนี่ยเหรอด้านบนหรือด้านล่างวะลองไปด้านล่างก่อนดีกว่ามาเว้ยผมว่าเขาเป็นคอนเทนต์ที่ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดแบบเรามาสำรวจแบบเรียกว่าไงดีอะภารกิจ day 1เราจะเจอ NPC day 1 day 2อะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะมึงยุ่งกับกูอยู่ไหนกันวะเนี่ยปลายผาปลายผาเลยเหรอโอเคพอจะเดาได้ละไปซ้ายโอเคก็น่าจะทางนี้แหละครับฮะเยี่ยม
ไงบ้างเป็นไง I've heard that Cecilias only grow in remote spots at high altitude, and that you're unlikely to ever see one unless you go looking for it. Though they can be preserved for a long time as specimens, I can't take back the beauty they possess in the wild. It's a shame. Shall I ask Sucrose to develop a Cecilia variant with improved soil adaptability for you? I should warn you, though, it may very well end up with a name like Tetratanic Ananimo Cecilia, or perhaps Epsilon Series Cecilia Variation 601 Sumeru Growth Type. Is this you attempting to tell a joke? Unfortunately not, I'm being completely serious. In that case, I look forward to, well, whichever of those two it ends up being. Back to our previous topic. If you wish to use antitoxic compounds from calla lilies in an antidote, then I have a few suggestions. แม่งตัดงี้เลยเว้ยโอเคไปลองเดย่าสายชำนาญของไม่ครบทำเวลาพอๆกับเซตดาเมจประจำตัวชำนาญ900นั่งทำเวลาดีกว่าเศร้าใจกว่าจะได้ดาบชำนาญธาตุเหรอดาบเล่มนี้เหรอชำนาญธาตุ141ชำนาญธาตุตอนนี้ผมมีอยู่80โอเคเดี๋ยวเอาไว้ก่อนมาเรียบร้อยสำหรับ Day 1เรียบร้อยสำหรับ Day 1ไปเราไปเล่นอีเวนต์กันหน่อยดีกว่าผ่านยังไงบ้างครับแน่โอเคอ๋อที่แจกในกิจกรรมอ๋อโอเคที่แจกกิจกรรมใช่ไหมได้งั้นก็ไม่ลำบากผมเท่าไหร่ใช้เลยอัพอะประเด็นอะขอให้เป็นของที่แบบกูมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องฟาร์มเพิ่มได้ไหมโอ้อีเวนต์นี้เหรอโอเคมาขอเล่นหน่อยแล้วกันโอเคมามันเริ่มยังไงโอ้เฮียเพลงยูล่าก็มาเลยเนี่ยโอเคอันนี้เล่นได้เลยใช่ไหมหรือว่าต้องรอไหมอ๋อไม่เหรออ๋อเล่นได้เลยใช่ไหมโอเคงั้นก็ไปยากก่อนมาอยากรู้อินพุตก่อนโอเคพอรู้แล้วว่าจะจับตำแหน่งไหนมาเฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งยากจริงโหแม่งเอาจริงเว้ยเหี้ยโคตรไวอ่ะเชี่ยไวจริงนี่ง่ายจริงเหรอเดย่าถือพินก็สวยเหมือนกันนะถือพินก็สวยเหมือนกันเดย่าถือพินสวยเหมือนกันโอเค96%โหเฮียแต่เดี๋ยวนะคือมึงทำโหมดฮาร์ดได้แบบมึงทำโหมดง่ายได้แบบโหมด normal เลยนะจริงๆแค่110ก็รู้ว่าเร็วชิบหายแล้วนะแม่งตั้งค่าอินเทอร์เฟซอันนี้อะไรยังไงเหรออินเทอร์เฟซตั้งค่าไปเปรียบเทียบโอเคโหมดเวลาหน่วงต่ำ low latency โหมดไอ้เหี้ยมา low latency โหมดไหนลองดูสิมันลดความหน่วงจริงนะโอเคอินเทอร์เฟซดนตรีที่ใช้โอเคโหมดกระจายคืออะไรแนวตรงโอเคเขาน่าจะ โอ้คีย์1คีย์2เหรอก็ดีนะตำแหน่งดีอยู่แล้วโอเคงั้นไปงั้นลองดูเล่นในโทรศัพท์แม่งกดยิ่งกว่าโอสุผมว่าสมาธิมากเชี่ยโอเคเยี่ยมได้อยู่เฮ้ยหนุกนะ
หนกทำมาดีระบบเขาเพิ่มระบบแก้ความหน่วงลงไปอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆควรมีจริงดีนะที่เขาพัฒนาขึ้นชอบนะส่วนตัวชอบนะชอบเหมือนกัน 97% กับหมวดมาสเตอร์ครับ yes เฮ้ยโอเคงั้นเราเคลียร์1อีเวนต์แล้วเราก็ไป1ภารกิจกันเลยไหมเอาแบบนั้นไหมมา ประเด็นคือต้องเล่นทุกโหมดไงประเด็นอะเฮียกดผิดระบบดนตรีดีขึ้นเฮียคำผิดคำดีแพดผิดเจ๋งว่ะเฮ้ยจริงว่ะดีนะเต้มาสนุกกับอีเวนต์อาบีทรอบนี้ฝากไปปั้นตัวให้พี่แต้มมาด้วยพี่แต้มเอาให้แต้มโอเคมาด้วยถ้าจะให้พี่เล่นอันนี้จริงกดมาสเตอร์เลยก็ได้เคลียร์โหมดง่ายเพราะมันเคลียร์โหมดง่ายไปยากเลยโอเคได้พอบอกเลยรอบนี้อาบีทมันเอาจริงทีมเต้ตอนนี้ไม่ไหวได้ครับได้เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวไปปั้นให้จะกลับมาขยันเล่นบ่อยๆแล้วกันนะก็ต้องรีบเล่นก่อนไอ้นี่ก่อนผมจะฝึกงานโอเคเฮียโอ้โหเชี่ยละเอียดกูแม่งเอาโน้ตละเอียดมากเลยอ่ะโหเชี่ยเฮ้ยตำแหน่งปุ่ม
อ้าวกดผิด โอ้โหเฮียแม่งโคตรละเอียดเลยเฮียโน้ตโคตรละเอียดอะโอเคเฮียกดไงวะน่ะเฮียโหแม่งโน้ตโน้ตกวนตีนผู้เล่นมากอ่ะโอ้ดีคันทัสโอเคอย่างน้อยได้กินดิสคันทัสนะครับโอ้โหไอ้เฮียโคตรกวนตีนอ่ะโน้ตกวนตีนสัสอ่ะโอเคเพลงยูล่าเป็นเพลงที่ผมฟังบ่อยมากแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าดนตรีจะแมปปุ่มแบบไหนนะครับผมมาอันนี้ถือว่า first try นะเชี่ยคือเฮ้ยเดี๋ยวนะมันสแปมปุ่มซ้ำไปเปล่าวะมันสแปมปุ่มซ้ำไปเปล่าผมรู้สึกว่ามันแบบมันวางปุ่มซ้ำไปอะโอ้โหเฮียคือโอ้คุณต้องฟังโคตรละเอียดอะจริงๆคือมันแมปออกมาดีนะแต่คุณต้องฟังละเอียดจริงๆเฮียเอ้ยแม่งทำอย่างเอาหูฟังพวกกูเทพอะ แม่งทำอย่างกับหูฟังพวกเราเทพครับแม่งละเอียดจริงเฮียเรียงประสาทไม่ออกโอ้โหเรียงประสาทไม่ออกเลยอ่ะกูเล่งหูฟังเลยเฮียทำไมผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันดีเลย์วะเพลงนี้รู้สึกดีเลย์นะปรับระดับเสียงของปุ่มกดเหรอไม่เอาเปรียบเทียบ
โอเคตามนี้มาลองดูผมรู้สึกว่าปุ่มมันดีเลย์แปลกๆเพลงลูกรักคุณเลย ไอ้เหี้ยผมนึกว่าสลับปุ่มโอเค 92% โอเคที่เพลงอิโต้แม่งปุ่มเยอะชิบหายเพลงลูกรักคุณเลยนะหมดแค่2 ดาวก็ผ่านแล้วอ๋อแค่2 ดาวก็ผ่านช่างมันไม่เอาเฮ้ยผมเล่นเกมดนตรีมาก่อนไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมแบบเรียกว่าไงดีอะศักดิ์ศรีนักเล่นเกมดนตรีมันต้องมีไม่ได้ย้ำไม่ได้โอ้เพลงนี้ได้ยินบ่อยชิบหายเลยเฮียตอนสู้บอสเนี่ยมาโอ้ยเฮียL1เหรอโหแต่หลายเพลงนะไม่เอาL1มาให้อ่ะเฮียเอ้ยแม่งโอ้เฮียเอ้ยอยู่ดีๆมึงก็เอาปุ่มL1มาไอ้ห่าแม่งเพลงอื่นเสือกไม่มีกูก็รอกดอยู่เนี่ย
โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยมาจากไหนวะมาจากไหนวะไอ้เฮียโน้ตสไตล์เฮียมาก85 ดาวเซมไอ้เฮียเอ้ยไม่เอาไม่ยอมไม่เอาเฮ้ยเฮียเอ้ยแป๊บนึงนะไอ้ปุ่ม L1 R1 มาจากไหนวะคือทั้งในเซตติ้งทั้งที่อยู่ในเซตติ้งผมไม่ได้ไอ้นี่นะเนี่ยคืออะไรอ่ะเอาคีย์1เป็นอันนี้ไม่ใช่หรอแล้วทำไมอ่ะทำไมเป็นปุ่มเนี้ยไม่รู้อ่ะผมรู้สึกว่ากดเฟซบัตเทิลผมรู้สึกว่าเฟซบัตเทิลมันถนัดกว่าทำไมเป็น L1 อ่ะเอ้าอะไรวะงงเชี่ยมันฟิกไว้แล้วเวรกรรมแล้วจะมีระบบคีย์ไว้ทำหาอะไรวะเอาสิวะโอ้เพลงโคเล่ไม่ค่อยได้ฟังว่ะแต่ดูเทรลเลอร์นางบ่อยอยู่เหมือนกันนะน่าจะพอจำได้บ้างอ้าวจบแล้วเหรอ first try
เนี่ยเอาแล้วเนี่ยอย่ากูเป็นไอ้นี่นะเว้ยคนเล่นโปรเจกต์ดีว่ามาก่อนอย่าหาลึกกับกูไทนารี่เหรอขออินโทรหน่อยเหมือนผมไม่ค่อยได้ดูเทรลเลอร์ของไทนารีเท่าไหร่นะFirst try ว้าวโอ้โหเพลงมึงฟังบ่อยมากเวนตี้ง่ายอยู่แต่โน้ตง่ายไหมลองดูอ๋อกดผิดโอเคสี่เหลี่ยมโอเคมาเดี๋ยวบินมาจากไหนวะไอ้เหี้ยไม่ได้แดกกูหรอกมา กดผิดไปหน่อย
หมูเว้ยขอเวลาแป๊บนึงไอ้เหี้ยขี้หูสั่นขี้หูโอ้ขี้หูแม่งแบบโอ้โหยี่ระบำโอ้เฮียดาวลินนี่มังกรใช่ปะก็คือที่ผมเล่นไปใช่ไหมยากเหรอจริงผมว่ายากโอเคไปเฮ้ยหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอเฮ้ยถามจริงโอ้อะไรวะจริงดิเฮ้ยหนุกออกโถเอ้ยผมนึกว่าจะมีมากกว่านี้เฮ้ยโอ้โหจะไปมาหมดเร็วจังวะเฮ้ยหนุกอีเวนต์มินบูมหนุกโอ้หนุกชิบหายโอเคมาไปกดอาวุธแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่กดจริงเหรอไม่กดอาวุธจะดีเหรอโจมตีพื้นฐานอัตราคีใช่ไหมอัตราคีใช่ปะงั้นผมก็ไม่รู้ว่ากี่โลอ่ะไม่รู้ว่ากี่โลผมจะได้อ่ะกดไปก่อนยังไม่ถึง30 โลเลยอ่ะโอ้โหอ๋อใช่ตัวเทศกาลมีอะไรการรวมพลวินบูมแล้วก็ฉากที่2อ่ะโอเคการคล้ายกิจกรรมไหนดูสิกูถามจริงโอเคโอ้มีแต่ของมอนสเตอร์เว้ยอะไรอ่ะของอัปดาบเหรอวัสดุขัดเกลาอ๋อ Merit Flower แล้วหูฟังก่อนเฮียลืมไปว่าเล่นดนตรีขี้หูกระพึ่มขี้หูกระเพื่อมเลยมึงไปแป๊บนึง Day 2มาที่ไหนเหรออีก2 วันฮะเดี๋ยวนะไทม์ไลน์ในเกมนี้ยังไม่ถึง2 วันอีกเหรอวะกูยืนเด่นเป็นสง่าขนาดนั้นยังไม่ถึง2 วันอีกเหรอยังไม่ออกเว้ยฟากยังไม่ออกว่ะยังไม่ออกไป Day 2 แป๊บนึงนะกี่โมงนะ8 โมงของอีกวันโอเคไปด่านก็จะอีเวนต์เก็บลูกโป่งโอเคครับเฮ้ยอีเวนต์เก็บลูกโป่งเหรอวะเหมือนจะเก็บในสถานที่อันนี้ใช่ไหมแบบในห้องสมุดใช่ปะในแบบที่แคบๆอะไรอย่างนี้ได้อีเวนต์หนุกอีเวนต์วิมบูมหนุกผมชอบเหมือนกันอีโรโดริรู้สึกเหนื่อยไปนิดนึงสนุกแหละแต่เหนื่อยแต่วินบูมอ่ะแต่อีโรโดริแม่งฮานะเว้ยอีโรโดริอีเวนต์เหนื่อยแต่ฮาโดยเฉพาะอีเวนต์ซ่อนแอบเนี่ยเฮียในอินาซึมะเนี่ยโอ้โหที่แอบอย่างดีเลยฮะลกปกฮาชิบหายปีที่แล้วไปTraveler, Paimon. I only just arrived myself, so I'm still getting ready. And Kale just passed by a moment ago. She said she had some things to sort out at the inn where she's staying, but she'll meet up with us when she's done. แป๊บนึงนะขายเกมไดโนเสาร์แคปหมูคืออะไรขายเกมไดโนเสาร์แคปหมูคืออะไรวะไดโนเสาร์แคปหมูเล่นเปล่าไดโนเสาร์แคปหมูคืออะไรวะอะไรไดโนเสาร์แคปหมูวะพี่เอาชื่อเกมมาหน่อยดิ Exo Primal ก็บอกสิแม่งบอกตรงไดโนเสาร์แคปหมูไว้เฮี้ยงง
3 วันแรกวันที่ 4 มีหมุนบันไดเลื่อนชั้นหนังสือวันที่ 5 มีเปิดไฟอะไรวะเนี่ยโอเคเล่นอันนี้ก่อน Tighnari and Sino both went out, but she stayed behind because she wanted to help us. อ๋อโอเคเข้าใจละ Not too bad. After reviewing it again with fresh eyes, I came up with a new theory which seems to hold some water. I'll attempt to explain it as simply as I can. I believe that each of the 4 things in the prophecy refers to a different field of knowledge. So, in a way, the prophecy is a test of the reader's intelligence. But it's unlikely for any one person to have expertise in all these different areas. So I suggest that we seek out one expert from each and get their opinion. Also, in 2 out of the 4 areas, the prophecy seems to want us to find specific people. It may even turn out that the people themselves are the answers. So it sounds like we should put our heads together and list out the people who can help us. Exactly. I think we can go through each riddle in turn and generate 4 groups of names to match the 4 questions. Alright, then let's start from group 1. The first riddle was, a flower that is not of this world. Personally, I would still go with Albedo for this one. Alchemy is the most likely to have to do with otherworldly things, and he is by far the leading expert in this regard. ซูโค่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะ Exactly! You're the creator of the tetratanic sweet flower. Who knows? Maybe that's the flower we're looking for. Huh? You really think so? Oh, but what about Tighnari? He's a forest watcher and knows all about plants. If it's a flower we're looking for, maybe he's the man for the job. Alright, I'll add him to the list as well. On to group 2. This subject is a guide who will never get lost. That's คนชี้ทางที่ไม่มีวันหลง Does it just mean someone who never loses their way? Wait, but they Gina. have to be able to guide others too. So it's not quite as simple as that. โหนหาดวงดาวโมนาเหรอ Oh, you mean Mona? Yeah, she definitely counts. เยอะ Mona. Yes, she certainly seems very confident, and she can use her astrology to guide people. Would Bennett count? ทำไมเลือกอ่ะบ้ามันหลงทางบ่อยมันโชคร้ายจะตายหาทำไมเบนเน็ตอ่ะ Well, his luck's so bad that as long as you go in the opposite direction from him, you'll always be going the right way, right? ไม่เคยหลง I สิ see. I suppose I can't argue with that logic. เบนเน็ตเหรอ Add him to the list. Finding everyone won't take long, so one extra person won't hurt. ครับ I know. Would Outrider Amber be a valid candidate for this category as well? ไม่เคยหลงทาง Good. She's got a great sense of direction after all. As a matter of fact, when the Traveler and Paimon first came to Mondstadt, she was actually the one who gave us directions. Yes, she's certainly a good guide. Is there anyone else? ไพมอนนะไม่ใช่ไกด์เหรอโอ้แต่หลงทางบ่อยเนาะ I need one more. Albedo once made a set of equipment for Mika from the reconnaissance company. He's their surveyor and an exceptional pathfinder. He's even instructed others in the discipline of surveying before. So, in my view, he's highly unlikely to lose his way and would be very good at helping others find theirs. อ๋อรอบครอบเรื่องวัดระยะทาง ก็คิดว่าเขาไม่ค่อยน่าหลงทางเท่าไหร่สามารถชี้นำให้คนอื่นได้โอ้เป็นไพมอนเราเรียกแล้วว่าเจ้านี่ Cool. Another one for our list. Wait, Kale should have been here by now. Wonder what's taking her so long. Sorry, could we continue our chat somewhere else? พักที่ไหนอ่ะ Oh, you wanna go see how she's doing, right? Sure. Let's all go. ตอนที่ 2 จะไปเล่นอีเวนต์มาชั่วโมงหนึ่งโทษโดยที่ล่าช้าแต่อีเวนต์มันสนุกอะไม่ได้ชมมอนสเตอร์บ่อยๆมาต่อยกันไม่ไพมอน โอเคแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนตัวแป๊บ
What shall we do? มารู้สึกอยากเล่นแบบนี้ไงไม่รู้อ๋อนี่ไงทำไรเหรอ Hi, Collie. Hope we're not intruding or anything. Is everything okay? Sucrose! I was preparing some stuff. Is it time already? Oh no. I'm sorry. จ้าคอเล่มันกำลังห่อของขวัญเล็กๆน้อยๆอยู่จำนวนหนึ่งแถมยังรีบร้อนเอาไปแอบไว้อีกเป็นของขวัญให้ใครล่ะเนี่ย Don't worry. The Traveler and I only just met up. We were just worried that you might get lost along the way, so we thought that we'd come get you. Thank you. I'm ready to join you now. How's that thing going? So let's pick up where we left off. Next up is the third line. One who would never lie. ดีลุกเหรอ Anyone spring to mind? เหรอดีลุกเหรอวะอ๋อก็ใช่นะYou really think so? Seems like it would be pretty difficult for someone in his position to avoid having to lie. ดีลุกน่าจะเป็นดาร์กไนท์ฮีโร่ที่คอยปกป้องมอนสเตอร์จากที่มืดเวลาถูกถามทีไรก็ปฏิเสธตัวตนนี้ทุกทีไม่ได้พูดความจริงก็ใช่นี่หว่า Then what about Kaya? He's the cavalry captain and a rather popular figure, but... หาไม่จริงเธอไม่จริงเลยเธอไม่จริงคนนี้ไม่จริงครับเธอคนนี้ไม่จริงครับเธอไม่จริงครับ You think there's something fishy about him too, huh? Yeah, he's definitely a sneaky one. Bet he lies all the time. I can't help but agree with you there. จ้า There's the tone-deaf bard. ไม่ But on secondไม่ thought, he wouldn't qualify either. He talks way too much nonsense. Is there anyone else we're missing? Acting Grandmaster Jean? She has a good name in that Jing. regard. But from what I know, she sometimes covers up the truth out of concern for those around her. For example, when Lisa loses track of time in the library and misses her patrol shift, Jean will come up with some excuse, like Lisa's ill today. Also, she sometimes makes up stories to get Klee to behave. Like the one about the big monster that comes to catch naughty kids who don't go to bed on time. Do you think that rules her out? White lies are still lies, but do we really have to reject her because of some harmless fibs? It's not like she had evil intentions. คำพยากรณ์เข้มงวดดีเหมือนกันนะ No, we're the ones being strict. Rosaria doesn't strike me as the type of person to lie. Kale, you probably haven't met her yet, have you? She's a sister from the church who looks... ใช่ a little scary and not very sociable. โรซาเลียน่าจะได้อยู่ทำไมถึงคิดแบบนั้นอ่ะ She stopped by the alchemy bench once, a long time ago, and asked me about Albedo. I thought maybe she was trying to find him, for work or something. But when I asked, she just said that she was curious about him because he was so intelligent, and wanted to talk to his assistant to find out what he was like. A lot of people might have given a more tactful justification, but I could see in her face that she wasn't trying to hide anything. She was just very direct and straightforward. That's why I don't think of her as the lying type. Rosaria doesn't look like the sort of person you'd want to get into a fight with. Maybe she just fights her way out of situations that some people might lie to get out of. โคเล่เจอโรซาเลียทีจะเป็นไงวะเนี่ย I've also heard the other sisters say that Rosaria doesn't even make excuses when she skips choir. ใช่ She just doesn't show up. ใช่ She's a tough cookie, huh? นางไม่สวดมนต์ด้วยซ้ำแต่นางเป็นซิสเตอร์นะครับ Sino fits in this list too. เหรอ True. Lying's probably more trouble than it's worth for someone like him. Kinda like จริง with Rosaria. Oh, and Paimon also nominates Razor. Bet he couldn't lie to save his life. เพี้ย I've also got someone เล else เซ in อร์ mind. ไม่ได้เจอ Noelle, ปีห the นึ่งแล้ว trainee knight. She's a very honest person. I don't think she'd tell a lie. Alrighty, write her name down too. Wait, there's one more person. You know, our long-standing staffer at the alchemy bench. ทำไมฮะสนะ You mean
Timaeus? Timaeus Yes, him. Truth be told, he's been love-struck recently. He swore that he wouldn't say a dishonest word or slack off until he succeeds in getting the woman he loves. เฮียเฮ้ย จริงเหรอ Well, who is it? Do you know her? I've never met her. All I know is that she's from Liyue. Timaeus says that she's fun, has a great personality, and is very, very good looking. เฮ้มีแต่คำอวยทั้งนั้นไม่เห็นบอกข้อมูลเลย Since we're on the topic, helping Timaeus win the lady of his dreams was also one of my goals for this Windbloom Festival. But how can we help with that? I don't know. Make sure he uses nice paper and a fancy envelope when he sends letters to her. Help him pick a nice gift and wrap it properly. That sort of thing. Yeah. I had the same situation once in the Avidia Forest. I helped another forest ranger out by delivering a love letter to the coworker she likes. Yep, that sort of เค thing ยทำด้วยเหรอ exactly. Oh, also, I helped him with some of the groundwork for one of his research projects. He must have appreciated it because he gave me a refrigeration device that he's been developing as a thank you gift. Is it any good? I mean, it looks nice. Sounds like a no. Alright, guess we'll put Loverboy down on the list then. Okay, so last of all, we have a legend that never ends. Anyone come to mind for this particular line? Lisa, ตำนาน perhaps? ที่ไม่รู้จบ A librarian understands books best, and aren't most legends written down somewhere? ไม่แน่เสมอไปแต่ก็มีเหตุผลเนาะ When I think about legends, fairy tales and picture books come to mind. Maybe Kale. คลี She read a lot of fairy tales when Tainari was teaching her to read. คลีกูคิดถึงคลีก่อนเลย Oh, do I count? เด็กในนิทานอ่ะเด็กในนิทาน I'll รู้ put สึก you ว่า on ค the ลีเหมาะ list. หัวข้อนี้เหมาะกับสู้โคตรไหม I prefer to read things like an illustrated analysis of alchemical Look at Mac, substances and their uses, the fascinating principles of crafting, and hypotheses of life. อ๋อตำนานที่ไม่รู้จบนี่เว้ย Point taken. Paimon didn't quite understand any of those. Klee might be a good choice. Her mother, Alice, is a renowned traveling author, so I'll bet she's been exposed to all sorts of myths and legends. อ้าว Alright then, Klee makes the short list. Well, that should just about do it. Next up, we should go and ask the people on the list about the prophecy. Do we have to ask absolutely everyone on the list? It seems like a lot of people. It is. So, I was thinking that perhaps we should split up. That might make our search more effective. Okie dokie. Also, I've thought of a method of gathering feedback. บอกวิธีคิดให้ได้ทุกคนทราบ No problem. We can do that. You and the Bang, team ka ba, traveler ha? are practically joined at the hip, so you two can go together. I'll pair up with Kale. เน่ Sensible sucrose. Sounds like a winning combination. Okay, I promise I'll help. Capable Kale. Yeah, I got this. Rest assured that the unbeatable Traveler and Paimon will do our part too. Off we go. I plan on starting from the person with the most defined stronghold. So let's go to the library. Lisa should be there. Stronghold. That's an, interesting word to use. Maybe den? No, that's even worse. How about layer? โอเคตามหาลิซ่าอ้าวสังงั้นโอเคไม่เดี๋ยวถามมึงกูจะเปิดประตูโอเค Here we are, Lisa's lair.
Oh no. That was a bad word choice. Now Sucrose is using it. It's all my fault. Lisa, might I ask if... Huh? ไม่อยู่เปล่านั่นไงกูว่าละไปไหนเนี่ยเอ้าเฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ยบอยแบนด์ Kale, what are you doing here? I can only sucrose that they were Kale-ing on someone. โอ้หยุด At least เถอะ that's as far as I know. โอ้ยฮะ Just stop it with these puns. I beg you. Are you trying to win worldwide fame for unfunny jokes? Is Lisa not here at the moment? Surprising, isn't it? She went out. อ้าว I'm afraid it's just us here looking for information. Except me. I'm not here for information. Like you, I came here for an abortive search for the librarian, who is also my academia senior. Oh. So you studied in the same darshan as Lisa? That's right. Oh. Her mentor in Sumeru was also my benefactor. We were both Spontamod students. Yeah. Wow, that's cool. But wait, we're getting sidetracked. We came here to look for some information. Kale and I are investigating a prophecy, and we were hoping you all might be able to help. Oh? What sort of prophecy? I see. You want to ask them about the flower that is not of this world, and me about the one who would never lie. But there's no rush. You don't need to answer right away. We're just here to tell you about the situation. You can take your time to think it over and submit any thoughts you have in written form to the Sucrose mailbox. The Sucrose mailbox? Yep. I was thinking about it on the way. And although they seem like trick questions, there's a lot to mull over once you get down to the details. A quick answer off the top of your head might not go into enough depth. So, I decided to place a mailbox next to the alchemy crafting table. Everyone can submit their written answers there when they're ready. We don't have to call it the Sucrose mailbox, though. It could just as well be called the Sucrose and Kale mailbox. Or even the Sucrose, Kale, Traveler, and Paimon mailbox. ใช้ชื่อด้วยกันอีก In this case, we can just go with your quick answer off the top of your head. Sounds like a good solution. Certainly more reliable than verbal discussion alone. Agreed. Certainly when it comes to discerning whether someone is a liar or not, you cannot simply take them at their word. Understood. Once we've had a look into it, we'll place our replies into your mailbox. Thank you all so much. Okay, let's tick them off the list and carry on working our way down. Already done. I'm pleasantly surprised to see those two introverts getting along so well. Do you get the feeling that Kale's return to Mondstadt has emboldened her more contrarian side? Yes, I'd noticed that too. Traveling and meeting old friends are both good for the body and soul. And isn't rediscovering one's youth while revisiting old haunts a worthwhile pursuit? When I first met Kale, she'd never known happiness or youth. But things are different now. Her Elazar being cured was a huge milestone in her life. Kale is a very sensitive and introverted child. I'm sure you must have noticed that too, Albedo. From the time she's been in my care, I've observed that she's actually a very lively character by nature. But she had a very rough start in life, and it changed her. So, might I assume that your respective claims of looking for plants and artists in Mondstadt were just pretexts? I wouldn't say that. Both Kale and Genius Invocation TCG are very important to me. Would it really kill you to just say yes in this situation? Fine. Yes. We came out of concern for Kale. She's been back to Mondstadt of her own accord several times, but it has led to no significant improvement in her mood. Well, it won't hurt to give her some more time. I believe that Sucrose might be able to help her. Sounds like an extension of your own self-confidence as her teacher. You could say that.
In a similar vein, I've heard that Sumeru scholars often build their social relationships based on their academic ones. Is that true? I suppose it might look like that from your perspective. Sumeru society is something of a special case. The reason it is known as the City of Learning is because all of its resources are in some way linked to academia. As such, academic resources equate to social capital. It is not unheard of, for example, for people to build a family in order to pursue further studies. But the relationship between the three of us is not an academic one turned social. We've never even worked on a paper together for starters. Oh, so the academic paper is the nexus of the academic family. Interesting. ทุกคนรอไซโน่เล่นมุกมาตั้งแต่ 3.1 พอ 3.5 มาพี่แกซัดทุกมุกรวยอย่าเป็นปืนกลใส่คนเล่นผลคือพอเธอกูขอร้อง I would think of us more as siblings. An equal and pure relationship, unaffected by academic considerations. As much as I'd prefer not to admit it, that statement is not inaccurate. I can understand that position. I have a younger sister myself, and it's only natural for me to be protective of her. What you describe fits the idea of a city of learning, as I imagine it. The family is where all social relationships intersect. As such, a family founded on common goals may actually be more stable. By the way, who's the eldest between you? Let's not go down this rabbit hole, please. ถามงี้เลย In terms of age, I'm the eldest, of course. He just doesn't want to admit it. But your mental age is younger than that. I dare say even by enough to be the youngest sibling. Perhaps I could bring Kale into this happy family to be your elder sister. No. You will never see me admit to being the youngest sibling. Except perhaps as a last-ditch effort to turn the tables in a game of cards. This ตัวเราใช่ไหมโอเค Guess we'll leave Kale and Sucrose to it. Fingers crossed all goes well for them. Now then, where should we go first? Let's try our luck at the bulletin board, shall we? A lot of people tend to show up there at some point in the day. Maybe we'll get lucky. มาไหนคุณเห็นพีระมิดนั่นไหมไปกับครีมมรดกสกาเลตคิงพังก่อนแน่พีระมิดโอ้ Nice, just as we hoped. There's a load of people here. Huh? Even Lisa's แม่ here. ได้เจอกันแล้วไม่เจอกันนานเล Hey ย there, Traveler and Paimon. It's been a while. How have you been? We've been doing pretty well. You look surprised, cuties. Is it because of me? จ้า Teacher is not at the usual place. Oh, please. It's not as if I'm glued to my chair. I like to get out for a little fresh air every once in a while. Mika's here today, so I thought it'd be a good time to introduce him to Bennett and Razor. They're all out and about quite often, so it's helpful for them to get to know one another. Hello, everyone. My name is Mika. ก่อนหน้านี้เคยเจอกันแล้วสวัสดี I look forward to working with you. No need to be so formal. We've known them for ages. They're cool. Windbloom. Fun? Actually, we haven't gotten to the fun part yet. We've been busy investigating a prophecy. ฮาเลมโช A ตะ prophecy? What kind? A good one or a bad one? Gosh, that all sounds quite fascinating. I can't believe I made it onto your list of names. You really think I'll be able to help? Believe in yourself. Right. Believe in yourself. You're a first-rate adventurer, Bennett. Okay, then in that case, I'll step up and present my thoughts on the matter. Except I forgot I'm not really good at organizing my thoughts. Oops. Oh,
Oh, there's no need to tell us all of your thoughts right here and now. Sucrose said she'll put a mailbox next to the crafting bench, so you can just write down your thoughts when they come to you, and drop them there. A meticulous and efficient plan. Yep, that sounds like Sucrose. I will think also. Give me some time. You still have other people on your list that you need to go see, right? We should leave you to it. Don't worry about us. We'll drop off our letters at the mailbox as soon as we're done. Okay, bye for now. Let's head over to Star Snatch Cliff next. Maybe we'll be able to find some people there. And even if we don't find any familiar faces, you can see really far from up at the top. Maybe we can find people that way. Oh, you're working so hard. Do be sure to get some rest when you can. If you get tired, you know you're always welcome to visit me for a break and a cup of tea. ชวนอย่างนั้นเหรอชวนผมอย่างนั้นก็รู้สึกว่าอยากจะไปร่วมกิจกรรมด้วยเหมือนกันนะ Let me check my notes. Huh, this way. Got it. Kale, please follow me. โอ้โหเวล90โอ้โหแม่อยากจะข้ามเวลาไปไอ้นี่จังเลยไปโนเอลเหรอคีไอ้เหี้ยเจอหมดเลยเยี่ยมอยากข้ามเวลาไปปั้นให้เร็วจังเลยแม่เล่ It's our lucky day. อ้าวคีมาทำอะไรอ่ะ People over there. อ๋อโนเอลน่าจะมาเฝ้ามั้ง And Eula's with her too. คีน่าจะอะไรวะโนเอลน่าจะมาเฝ้าคีเขาเล่นด้วยกัน2คนนี้เล่นด้วยกันอยู่แล้ว Oh, it's Sucrose. And Klee also spies. The girl with the long scarf. Kale, we were just talking about you. Ah, right. I don't think you've been introduced to Noelle before. Kale, this is Noelle, maid of the Knights of Favonius. Nice to meet you, Kale. I missed you the last few times you were in Mondstadt, so I'm glad to finally meet you in person. เว้ยจะว่าไปนางไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของอีเวนต์มานานเหมือนกันนะโนเอลอ่ะหายไปนานมาก Nice to meet you too, Noelle. My name is Kale. But you already knew that. Relax, you two. There's no need to be so courteous. We're not on some kind of diplomatic mission here. แต่รู้สึกว่ายูล่านี่ What are you doing here? เริ่มสนิทกับ Are you คนอื่น planning แล้ to ว blast some fish? Nope. Klee's on patrol with the other knights. หรอลาดตระเวนจริงเหรอ Now that you mention it, it looks like everyone here is a Knight of Favonius except for Kale and me. I'd heard that there was a very young knight in the ranks, but it's still a surprise to see with my own eyes. Kale, what do you do? I'm a trainee forest ranger in the Avidia Forest. Trainee? It means I'm not officially a fully qualified forest watcher yet. I'm still learning. Oh, you're just like me. I'm still working towards becoming a fully qualified knight. โนเอลตัวละครสีดาวที่โคตรแรงในอีเวนต์ยิ่งกว่าอีสเตอร์เอ็กจริงนางไม่ค่อยโผล่ในเนื้อเรื่องอีเวนต์บ่อยมากอะแบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องน้อยมากเลยนาง Technically, though the distinction is hardly relevant right now. This isn't a very formal patrol. We're just chatting. Don't panic, Kale. Just pick a topic and join the conversation. Don't panic. Whatever you do, don't panic. It's just Amber and her friends. There's no need to be nervous. Let me guess. Were you chatting about the new guests in town? Yup. A few folks from Sumeru have come to visit, so we're brainstorming a few nice surprises for them. Amber! อ้าวอะไร Sorry, I อ้าวก็รู้เรื่องเซอร์ไพรส์ didn't แต่ say anything about what the surprises are. Oh no. How am I supposed to join this conversation now? What do I say to that? Speaking of nice surprises, we've actually had a fairly big one recently. What kind of surprise? Tell me! ซูโคตดูเหมือนจะดูออกนะว่าโคเล่พยายามจะคิดว่าจะหาเรื่องอะไรพูดเนาะ TCG โนเอลเก่งเหรอI'm saved. Sucrose has given me a lead-in. Now, I just need to follow on from what she's already started talking about.
What an interesting prophecy. I have no idea what the answers could be, though. So essentially, you're gathering information to help you solve the riddles, correct? I'll do my best to help. Thank you so much, Eula. Anytime. There's no need to answer right away. We'll put a mailbox next to the crafting bench for people to drop us a note once they've thought of something. I'll drop something in there for sure. Nice idea. I think we can all commit to writing a note. We'll see what we can come up with. Yep, don't worry. You can count on us. But we do have to finish our patrol first. What route are you taking today? We started in the Stormbearer Mountains and will end at the city gates. You'd be very welcome to join us, but it sounds like you're pretty busy with all this. No. There's always next time. We'll join up with you after we're done working through this prophecy. Oh, yeah, so, we'll be on our way for now. See you later. Have a safe trip back. Are you okay, Kale? เสียงอะไร เหมือนซาวด์เอฟเฟกต์อะไรข้าง Was หู it that obvious? No, not at all. It just looked like you had something on your mind. So that means it was obvious. Whatever is bothering you, you can talk to me about it if you want. I'm happy to help. Thanks, Sucrose. Well, the truth is, I don't really know how to act around Amber and the others. Really? I thought you two were good friends. We are. Amber's a really important friend to me. I don't know. I guess if I'm being completely honest, the problem's probably with me. The first time I came to Mondstadt, I was really immature. I didn't want to let people in, and I was generally pretty awful to everyone. Amber was the one person who didn't give up on me, and if it wasn't for her persistence, I wouldn't have found a friend at all. Without Amber, I might not even be here today. And because of that, I really look up to her. I think of her as my role model, and hope that maybe one day I could learn to be like her. But after trying and failing for several years, I think I finally realized I'm no Amber, and I never will be. Looking back, it seems silly that I ever thought like that. We're nothing alike at all. My personality's so weird. I always get so anxious and I overthink everything. Aw, Kale, don't say that. Sucrose, would it be okay if I told you a bit about my past? Whoa. NPC ซูเมรุนี่มึงเรียกเอ็กโซเดียตบกูเลยก็ได้ถ้าเก่งขนาดนี้โอเคเชี่ยบทบาทซูโค้ดเยอะขึ้นนะโห I already knew bits and pieces about her, but still, why did she have to go through all that? I'm sorry. We've only just met and I'm already dumping all of this on you. This is why I get so frustrated at myself. I'm always doing this. I get into a spiral of self-doubt, and then I end up having to find somewhere to vent it all out. No, it's fine. I'm really glad that you're willing to tell me all this. People don't open up about their deepest feelings unless they really trust the other person. Don't you think? At least, I think it's kind of an honor. And, I mean, you've probably noticed by now, but I don't have the best social skills either. I always just end up talking about the things I'm interested in, and going on and on. But even so,
You still listen to me when I talk my head off about alchemy. It's a relief to listen to you talking about yourself for once. If you hadn't told me all of those things, I never would have guessed that you struggle so much. Honestly, I feel like we're very similar people. Really? Yeah. Everyone has their own problems to deal with. I certainly do. All the feelings that you talked about just now, I totally get it. It takes so much more effort for us introverts to fit into a crowd. When you were saying about how you try to think about what to say in advance, and you're constantly terrified of saying the wrong thing and making things awkward, I relate to that so much. Oh, and also that part about studying under a genius. In fact, before meeting you, I'd never met anyone who seemed so similar to myself. Oh. I'm not very good at giving words of comfort or anything, and I'm not gonna tell you to just get over it or stop worrying about it. How about we just sit here for a little while? We don't have to force a conversation if we can't think of anything. We can just sit here together. Sucrose has stopped talking, but for some reason, this doesn't feel awkward at all. Maybe she's right, and we're more similar than I realized. In Sumeru, I always like to find a quiet place to just sit and watch the scenery, but it's always by myself. I never thought there'd be a day when I could do this with someone else by my side. Mondstadt's breeze is so gentle and soft. Hey, Kale, see that cloud over there? Doesn't it look like one of my test tubes? I don't think so. Sorry. Then maybe we're not quite on the same wavelength on everything. At least, not when it comes to looking at clouds in the sky. โมเมนต์น่ารักดีนะ โมเมนต์สองคนนี้น่ารักดีว่ะ I feel much better after talking to you. Yeah, it helps a lot, doesn't it? I also vent to my flasks sometimes. The next time I get the chance, I have to show you my Tetratanic Sweet Flower and my Tetratanic Windbloom. Your Tetra... what? Two of my favorite things I've made. They're really cool. I think you might like them. Oh, okay. Yeah, you'll definitely have to show them to me sometime. I brought some crackers with me. You want one? There's cheese flavor or tomato flavor? Sure. I'll try the cheese one. Aw, look! They're enjoying the scenery together. Shall we go play with them? No, it's fine. Let them sit for a while. We're not what Kale needs right now. She needs a new friend. Someone different, who's never met her before. I don't get it. Is there a difference? There is. You'll understand once you're a little older, Klee. People can draw different kinds of strength from different kinds of friends. And right now, Kale needs someone that's just not the same old me. กำลังใจนี่เลยไปเชี่ยก็ถ้าเกิดถามว่าลิเกไหมก็นิดหน่อยไม่ได้ถึงขั้นน่าเบื่อแต่มันมีรายละเอียดที่แบบว่าเรียกว่าไงดีอะนิสัยของตัวละครอะมุมมองของตัวละครแต่ละคน We made it! Paimon hopes we find someone we need here. Help! I beg you, please don't let go. ฮะ Who's that yelling? Let's hurry and take a look. เอ้าเดี๋ยวทำไมอาสอแป๊บนึงนะกูเห็นมึงอยู่ที่โต๊ะคราฟอยู่เลยมึงมาทำอะไรที่นี่ Timaeus? เอ้า We also have Rosaria and Mona? เอ้ามาทำอะไรอะ What ensemble is this? Good question. What kind of a motley crew is this? It's been a while, traveler. สุขสันต์วันเทศกาล You จ้ะ two are looking pretty good. I trust you've been well. Yep, we're definitely faring a lot better than this poor guy on the ground.
Hey, please don't rub salt in my wound. I really have been trying my best. ทำอะไร Oh, you're one to talk. If this sister hadn't grabbed you in time, then you would have been seriously hurt, if not dead. I know. I really am grateful, miss. I can't thank you enough. Don't mention it. Just lending a hand. Literally. And had she not lent him a hand and pulled him up, he would have gone tumbling down the cliffside. What happened? Did Timaeus almost fall off the cliff? Well, so what actually happened was I came to Star Snatch Cliff today to pick some flowers and ran into Mona on the way. She took a look at her scry glass and advised me to turn back because it would be dangerous. But you still came up here anyway? Yes, I did, because there's something I just had to do. Oh, I hardly think giving flowers to your crush is worth throwing one's life away for. Run into someone with a death wish in this area. I don't have a death wish. I just didn't think it would really come true. I mean, when Mona said it would be dangerous, I thought I'd be fine as long as I watched my step cautiously. I'm sorry, okay? I was wrong. I'm telling you, I'm just here chasing the love of my life. Love-struck Mondstadters is what the Windbloom Festival's all about. Okay, that explains you. But why is Rosaria here? I was looking for a quiet place to escape the crowds. I wasn't planning on having to save a life along the way. โอ้โห มาไกลมาก That's why the scryglass just showed danger instead of fatal danger. Very funny. Anyway, Traveler and Paimon, what brings the two of you to Star Snatch Cliff? Just trying our luck. We've got a lot of people we need to see today, so we've been all over the place. Actually, you're some of the people we were looking for. Huh? I see. So, all we'll need to do is find some clues, make a note, and drop it off at the mailbox? Yup. I can't believe there's a prophecy like this, let alone that I have a part to play in it. Oh, I guess this means everyone will find out about my crush now. ไม่ต้องห่วงรู้กันหมดแล้ว I came here because I wanted to give some Cecilias to the girl I love. They'll really suit her. She's... No one asked. Please, do not subject us to your gushing about your girlfriend. You saw me. You said you clues, right? Well, in that case, Mona Magistus the astrologist will provide you with a personally handwritten letter. Just wait for it to show up in your mailbox. Yeah. You can be on your way now. We won't keep you any longer. Alright, then let's head back for now and meet up with everyone else. ระวังความปลอดภัยด้วยทามัส Will do. This is ใน all สภาพ so บาบาร่าเดินตามหาโรซาเลียสิ Thank you both. เฮียแบบสวดมนต์แล้วกลับมาแล้วไอ้เฮียมาโคตรไกลอ่ะเนี่ยบอกว่าอยู่ห่างจากผู้คนหันไปดิมีคนไหมมาเพื่อแบบอยู่ห่างจากผู้คนหันหลังซะก่อนดิมีคนไหมตอนเนี้ยไอ้เฮียมาไกลเหลือเกินโอเคไปมาอย่างไกลไปเรียบร้อยนกโมเมนต์น่ารักเยอะนะอ๋อนี่ไงก่อนจดหมายที่ว่านี่คือนี่อ่ะโอเค We're back! Oh, but it looks like you two beat us. Welcome back. Did everything go well? Yep, we managed to find and talk to everybody. We got back a little early, so we took some time just now to put the mailbox together. We got really lucky today. The vendors were feeling super generous, so we didn't even need to pay for the materials. It's just a shame that Kale got a splinter. Don't worry about me. เซียนตำนิ้ว I'm used to working in the rainforest. I get splinters all the time. I've already taken care of it. We've already wrapped up everything on our to-do list for today. So, all we need to do now is wait for everyone's letters to arrive. Traveler, Paimon,
Why don't you get some rest while I keep an eye on the mailbox? ฮะจบแล้วเหรอ Definitely your master's student, Sucrose. As long as you or Albedo are around, Paimon can relax and know that everything's taken care of. โอเคผมก็ว่าความยาวมันก็กำลังดีอยู่นะโอเคจบ day 2ก็ได้วะอ่ะ Stop. You're embarrassing me. Wait. Actually, there's one thing that still needs taking care of. Paimon's starving. Hey, traveler, you wanna get dinner? Your treat. จ้าขอตัวก่อนนะ I'll go with Sucrose to return the leftover materials to the vendors. You two, go get a proper meal. We can't have anyone going hungry. Yeah, now would be a good time for a break. Once everything is ready, let's meet up here again and collate all the information we've gathered. เฮ้ยใครเฮ้ยใครเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะใครเนี่ยมา Paimon will have this one, and this one, ooh, and this one. ผ่านมอล่าสิ้นสุดแรงเกินเลยนะ Hey, Paimon's really hungry. And don't forget, Paimon's also ordering for you too. It's not like Paimon's gonna eat everything by herself. เพิ่งค้นพบว่าหิวนิดหน่อยจริงๆแหละฟาดอาหารทั้งมื้อกับไพมอนจนพุงกลางจ้า Paimon is super full. นั่งชมวิวอยู่ข้างทางก็ไม่เลวนะ Is everything packed up and ready? What do you think about meeting up at 5 to go to my house? Yes, everything's ready. I've packed some great wine and smoked ham. Oh, your parents will love it. Ham? Look, we've known each other for quite some time now. Don't you think it's been long enough for you to remember that we only eat bacon in my house? เบคอนอ่ะก็โอเค I must remember to get some milk today on my way home. Please, feel free to pay a visit to Cat's Tail anytime. Enjoying the scenery? อ้าวว่าไง Oh, Tone Deaf Bard. Are you here for some food as well? สั่งอะไรให้นายกินหน่อยแม่ Oh, I can put something on your tab? Well, that's a pity. I already had a few drinks before coming here. I shall take you up on your kind offer another day. There should be no shortage of opportunities in the future. แป๊บนึงนะมึงจะดื่มไวน์เป็นข้าวเลยเหรอ Anywho, you should be getting ready to thank me. I come bearing good news. อ่ะว่าไง What kind of good news? Behold! อะไรบนกระดาษมีภาพแผนที่อย่างง่ายกับประโยคเป็นราวคำไล่มนต์ What is it? It's what you need the most right now. The answer to the prophetic puzzle. อ้าวรอ Simply head to the location marked on the map and you'll find the lantern you've been looking for. However, if I were you, I wouldn't just go and reveal the secret right away. As you've seen, a lot of people have been laboring hard to uncover the answer. A secret is like a well-aged brew. The aroma from the bottle is sweetest when revealed in the company of friends. เข้าใจละ Then it's settled. I'll leave you to your business for now. Feel free to find me for a chat again once you're done working through the prophecy. Also, if you have some time, we could organize another fast-track love poem class. Oh, you're starting that up again? I sure am. Nobody else has signed up this year, though, so the duty to learn falls on you. Anyway, see you later. จ้า Venti always looks so relaxed whenever we run into him. Paimon can't help but be jealous. อิสระ Excuse me, if you don't mind. Could I chat with you for a moment? ไงครับเจ๊เป็นใครเนี่ย You may call me Scarlet. โห Just like you, I'm a traveler visiting Mondstadt from another land. Mind if I buy you a drink? อย่างนี้เหรอแต่วันนี้ไม่ดื่มแล้ว Leaving the door open for another time, I see. I can tell that you've dealt with a lot of people during your travels. You can tell?
Well, we are very experienced adventurers after all. เฮ้ยอะไรสกาเลตครีมแซนด์วิชซิกนอลละไม่มั้ง I can't. เหรอวะ That's why I tried to strike up a conversation with you in the first place. I was on my way to go shopping earlier when I overheard your conversation next to the crafting bench. From what I could gather, you are trying to investigate a bizarre prophecy? Yep, bizarre is definitely the word. Don't you think it sounds just like the kind of story that would happen in Mondstadt? Anyway, that's why I wanted to ask you a favor. If and when you manage to unravel the answer to the prophecy, could you let me know what it is? สนใจในคำพยากรณ์เหรอ Not so much the prophecy itself, but Mondstadt as a nation. That's what I'm interested in. I was born in a distant land, but I have family and friends who once lived in Mondstadt for a long time. They said that it's a great place full of fairy tales and romance and recommended that I come for a visit. อย่าสปอยมากนะคุณไม่งั้นผมหมดหนุกนะอย่านะ As it happens, someone I know has an anniversary coming up soon. So I figured this would be a good time to come here and see all the sights that she once saw. What do you think about Mondstadt so far? It certainly lives up to its name as the city of romance and freedom. We think so too. So, about the prophecy. มันคือทฤษฎีสปอยว่าปราบใช้คลาสสิกแล้วอะคืออะไรวะพี่ไอปราบมันเปลี่ยนเอเฟกต์แล้วเหรอเปลี่ยนเป็นไลฟ์เอเฟกต์แล้วเหรอเวรแล้วมึงทฤษฎีสิ้นคิดเฮ้ยไว้ก่อนนะนี่ Thank you. You're very friendly. ชื่อมันก็คล้ายเป็นงั้นแหละ It's a pleasure to meet you. อ้าว I'll leave it to you then. I hope you continue to enjoy the city and have a wonderful day. She definitely isn't dressed like a local, huh? Where do you think her hometown could be? นั่นดิ Please find me a flower that is not of this world, and a guide who will never get lost. Find me one who would never lie, as well as a legend that never ends. โรซาเลียI never thought I'd have someone secretly following me, even in a free city like Mondstadt. Good day to you, miss. เฮ้ยแม่งจบแม่งจบได้โคตรน่าสนใจอ่ะเฮียอะไรวะเนี่ยเฮียแม่งจบขนลุกอยู่นะโรซาเลียแม่งสปายตามหลังไอ้เฮีย Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? แป๊บนึงนะ Day 2 NPC Day 2 NPC Day 2อยู่ไหนวะอ้าว NPC Day 2อยู่ไหนมี2คนที่ห้องสมุดห้องสมุดที่ว่านี่คือห้องสมุดอัศวินใช่ไหมห้องสมุดจัดไปไป2 วันรีบปันอ้าวนี่ไงโอ้รุ่นพี่กับรุ่นน้องมาเจอกันว่ะ Why, if it isn't my underclassman Sino. What a pleasant surprise it is to see you in Mondstadt during the Windbloom Festival. Greetings, Lisa. Though I'm sure you've been aware of my presence in Mondstadt for some time already. Oh dear, looks like you've seen right through me. But I was in no hurry. I knew we'd see each other sooner or later. Yes. It's just as Professor Cyrus said. Shared aspirations always have a way of bringing people into each other's orbit. He
always has such a poetic way of wording things. I suppose that's the one respect in which I've taken after him. While in your case, yes, it's his wit and eccentricities that have left their mark on you. I'm not sure that describes me very aptly these days, given that I'm now the General Mahamatra. Still, if we're going to talk about ways with words, I think my deadpan humor is far superior than our professor's. Is that so? Strange. I heard that you're just Sino the Adventurer when you're in Mondstadt. You make a good point. What do you think of Mondstadt during this time of year? It's quite nice, isn't it? Yes, it's very nice. I think I'm starting to understand your reasons for leaving the academia. I've always prided myself on making wise decisions, and that was certainly one of them. If our professor had been as sensible as you, he would have had a much easier time in his working life. Being stubborn doesn't help anybody. Well, if even you feel comfortable criticizing him now that he's retired, it really goes to show how much he's changed. Stubbornness is an all too common vice among scholars. I hope that never rubs off on you. I'm always happy to see you visit Mondstadt and experience the feeling of freedom for yourself. I heard the latest news about Kale, too. No doubt the traumas of her childhood will persist for a while to come. But I have to say, she appears to be doing quite better this time than on previous visits. I suppose you're something of a mentor to her, aren't you? Now that I think about it, the two of you aren't so dissimilar. The power of Hermanubis once brought you great suffering. That's all in the past now. Besides, Professor thankfully didn't treat me like a test subject for the priest's power like the higher-ups had hoped, even though I was a desert dweller. Instead, he gave me the tools I needed to lead the life I have today. He adopted me, educated me, taught me how to fit into society. I am very grateful to him. You are very gifted, and sometimes that can become its own curse. But he has reason to be grateful to you too. Without you as his son/student, he may have never changed his stubborn ways. As a fellow student of his, I couldn't be happier for the two of you. Well, look at how quickly this developed from small talk to a deep and serious conversation. That's one thing I do miss about my academia days. By virtue of being another of his students, you were as much a part of Professor's family as I. It's perfectly natural for a daughter to inherit her father's conversation style. If you say so. I suppose that means I get to call you baby brother from now on. I'd rather you didn't. Yes, there's the baby brother I remember. เว้ยว้าโมเมนต์โมเมนต์รุ่นพี่รุ่นน้องเว้ยเยี่ยมดีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะจีนอยู่ปะวะจีนก็ไม่โผล่เลยไปรอบเนี้ยจีนอยู่ในอีเวนต์ปะถ้าสายฟ้าเป็นคนที่หมกมุ่นอะไรกับอะไรบางอย่าง คุณไปเล่นกิจกรรมต่อได้เลยมีแค่2 คนนี้เหรอมีแค่2 คนนี้เหรอเนี่ยไหนกิจกรรมที่2ของเราที่จะมาเล่นในวันนี้บทเพลงวายุบทเพลงเล่นไปแล้วอ่ะกูเล่นข้ามไปเหรอไอ้นี่คืออะไรอ่ะมีแค่2 คนนี้เฮ้ยแค่นี้เองโอเคไปเพลงแม่งชิลเกินเล่นตอนเย็นๆแล้วแม่งเพลียแล้วเกินไปเก็บลูกโป่งแพ็กแมนทอมอีเวนต์มันเล่นยังไงถ้าโดนลูกโป่งถ้าโดนลูกโป่งดัมมี่โอเคจะแต้มลดแสดงอยู่ในมินิแมปด้วยผู้เล่นเดี่ยวสามารถทำการท้าทายโดยจับคู่ออนไลน์ได้ส่วนโหมดเล่นหลายคนเผชิญหน้ากับผู้
ผู้เล่นอีกทีผู้เล่นในทีม1 คนเพื่อมาร่วมท้าทายด้วยกันโคออปเหรอโอเคผมก็ว่าอยู่มันแบบยังไม่เจออีเวนต์โคออปเลยจนกระทั่งตอนนี้โอเคจับคู่ท้าทายมาลองดูมันยังไงดูใครจอย1วะน่าจะคนนั้นแหละไปไหนแล้วอ่ะต้องกดเชิญเขาด้วยเอ้าแล้วเขาหายตัวไปงั้นเดี๋ยวเล่นคนเดียวกันเหมือนเขาจะไม่รู้ว่าต้องเข้าอีเวนต์ยังไงอะเวรกรรมโอเคมาเล่นคนเดียวกันเข้าหน้ากิจกรรมแล้วกดเชิญผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่มีอะไรให้ผมกดเลยวะมาไปแล้วนะเฮียโอ้ยเวรกรรมเกือบละเฮ้ยเกือบแล้วกูแป๊บนึงเซฟโซนใช่ไหมอันนี้โอเคไอ้จ้ามองไม่เห็นเราต้องเก็บลูกโป่งให้ครบด้วยเปล่าวะเฮ้ยเกือบเฮ้ยมันเพิ่มมาอีกตัวนึงเฮียเอาละกวนตีมผู้เล่นละอย่าโอเคเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเฮียเฮียเกือบแล้วกูฟ้ากูเกือบกดซีเรียมใช้สกิลวิ่งฝ่าดัมมี่ได้โอเคอันนี้ด่านแรกเนาะด่านแรกน่าจะได้เท่านี้ก่อนไหนอันนี้ได้ดาบแล้วโอเค 3,500 4,000 โอเคดาบอย่างนั้นเหรองั้นแสดงว่าเราก็มีเหตุผลมากพอที่จะมาเล่นอีเวนต์นี้พอสมควรนะเพราะว่าดาบเล่มนี้ใช้กับเดย่าได้ใช่ไหมล่ะอย่างน้อยก็มีเหตุผลที่เราต้องได้ตัวนางมาเล่นนะครับก็ยังดีถามจริงไอ้เหี้ยทำไมโอ้ยสิงเว้ยไปเล่นให้จบกันไหนท
ทายคนเดียวไปเหงาเล่นคนเดียวมันก็รู้สึกท้าทายอยู่หรอกแต่มันก็เหงาเนาะโอเคไปHoly shit เฮ้ยโอ้แต่มันสวยขึ้นนะตาดานกูไปละจ้าเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วกูเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยผมว่าเล่นกับเพื่อนไม่ก็หนุกนะเฮ้ยอย่ายุ่งกับกูเฮียวิน่ากลัวว่ะอย่าหันกลับมาสิโอ้ยโอเคมันเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหแม่งเยอะมากตัวพวกแรงไฟแมงป่องสายฟ้าสารพิษลมเดี๋ยววันไหนคุณอยากไปฟาร์มเอาของทักมาได้โอ้ผมเรียกว่าไงดีอะคือแบบคุกกับเกนชินมันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ผมจะคุกกับเกนชินแบบทั้งวันทั้งคืนแล้วไงไม่เหมือนเมื่อก่อนแหละชีชเฮียปลดล็อกพื้นที่ไปละแม่งเกือบเก็บออฟมานั่นแหละโวยละไม่ต้องยุ่งกับกูไม่ต้องมาชนกูเลยไม่ต้องชนกูเกือบแล้วโอเคลูกโป่งดอกไม้โอเคหุบผาของอายุ what the fuck เฮ้ยอย่าเฮ้ยไอ้เหี้ยด่านแม่งกวนตีนอยู่นะอะไรอะเหี้ยไม่ปลดอีกเหรอปลดให้กูเร็วปลดให้กูปลดยังวะโอเคปลดแล้วโอเคไม่ได้ใช้สกิลเลยครับแม่งเอาแต่นี้อย่างเดียวเลยไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันมันกวนตีนนะมันก็สนุกดีหลอนๆดีโอเคโอ้โหกูว่าได้ใช้แล้วล่ะได้ใช้สกิลที่ว่าแล้วล่ะมาวงกลมกับสี่เหลี่ยมใช้สกิลใช้วงโอเควงกลมนะโอเคมาสิ่งที่ผมต้องทำผมรู้สึกว่าเอาลมไปเยอะๆดีกว่าสั่นพ้องธาตุมันถ้า2 ลมวิ่งเร็วแหละถ้าจำไม่ผิด Sounds good to me ไป2 ลมวิ่งเร็วจัดไปวิ่งเร็วๆประหยัดสตามิน่าไว้ไม่ได้วิ่งเร็วดิมันประหยัดมันแค่ประหยัดสตามิน่าเฉยๆไปด่านต่อไปไปมึงก่อนเลยอ้าวเฮียโดดข้ามแพงไม่ได้โอเคนั่นก็แปลว่าโกงไม่เป็นเองเปิดพื้นที่ต่อไปฮะเร็วจังไหนวะพื้นที่ต่อไปไหน
what เฮ้ยขึ้นไปตรงนั้นยังไงนี่คำถามอ๋อโอเคก็นึกว่าไอ้นี่ไม่ได้นึกว่าต้องหาทางเว้ยเวิร์ดแล้วมันโดดข้ามได้เหรอวะไม่ได้ดิโอเคไปมีบัฟวิ่งเร็วกูใช้คุ้มสิครับอย่าเฮียปราบลาออกจากวงการคลาสสิกแล้วไม่ใช่เลยทางที่เรามาโอเคขอใหม่กันเชี่ยโอเคเล่นด้วยก็ได้นะเขียนไหนเฮ้ยเดี๋ยวงัดก่อนงัดตรงนี้ก่อนไปไม่ตัวข้ามแพงไม่ได้จริงๆเว้ยเวลาไม่เกี่ยวสาระคือคะแนนอ๋อโอเคครับผมก็นึกว่าเราต้องสปีดรันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อย่าไอ้เหี้ยมันจะหันกลับมาหากูเหี้ยแล้วติดโกนหนังสือไอ้สัสอะไรไอประตูนั่นอะไรโอ้ชิตเฮ้ยอะไรอ่ะอยู่ดีๆก็มีแท็บโพโอ้ no คือคะแนนหยุดสิโอ้250โอเคกูไปละสปีดี้เฮียแมปใหญ่อยู่เหมือนกันนะใช้ได้เลยอะไม่เห็นกูเลยสิไม่เห็นกูเลยสิไม่เห็นกูดิอุ้ยเฮียอย่าไม่งี้เฮียอย่าโอ้ยเฮียเกือบแล้วอุ้ยอย่าเฮียอย่าโหเฮ้ยเฮียน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะโดนปรับปะอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเฮ้ยเก็บก่อนโอ้ยเฮียเกือบแล้วลูกโป่งใหญ่ขอลูกโป่งใหญ่หน่อยได้ไหมอุ้ยเฮ้ยขอลูกโป่งใหญ่ก่อนเฮ้ยขอลูกนี้ก่อนโอเคได้ละออกเร็วออกเกือบแล้ว
ลูกโป่งส้มกดใช้สกิลบ้างเหรอผมไม่รู้ไงว่าปล่อยสกิลตอนไหนดีไม่รู้ว่าสกิลมันทำอะไรไงก็เลยแบบไหนๆก็วิ่งรอดมาได้ก็ไอ้นี่ไหนๆก็วิ่งรอดมาได้ไงก็เลยแบบยังไม่ใช้แล้วกันไปย้ายตู้หนังสือเหรอโอ้คราวนี้พัซเซิลเว้ยพัซเซิลหน่อยนึงHoly shit มันเยอะมากไปละยังใช้ดัมมี่ไม่ได้เยี่ยมกำไรอย่าดูนะอย่าเชี่ยใช้ก่อนโอเคอย่าพื้นที่ต่อไปโอเคเปิดแล้วไปสกิลเกราะป้องกันเราวิ่งชนไปเลยไอตัวที่ไล่เราได้ครับเยอะเยี่ยมลูกโป่งใหญ่ย้ายตู้หนังสือก็มันสงสัยโอเคเฮ้ยวิ่งนะโอเคมันอย่างนี้นี่เองเปิดให้กูเร็วโอเคเยี่ยม2 ลูกอีก 2 ลูกเจอที่ไหนวะ2 ลูกลูกหนึ่งอีกลูกไป perfect score เหี้ยเกือบแล้วโอเคมีการให้คะแนนเก็บมอนก็ให้คะแนนด้วยเนี่ยโหคราวนี้แม่งเล่นกับแสงเว้ยมีความมืดมาเกี่ยวด้วยมืดสลัวหลังจากเปิดที่กำเนิดแสงในพื้นที่กับสู่สถานะแสงสว่างอีกครั้งจะมีลูกโป่งดอกไม้ใหม่ปรากฏตัวลูกโป่งดอกไม้เปิดไฟหาลูกโป่งที่ซ่อนหุยเฮียคือเราหาลูกโป่งไม่เจอเหรอโอเคมันมีลูกโป่งอยู่บ้างที่เราพอจะเก็บได้ด้วยตาเปล่าแต่ถ้าเกิดมืดเมื่อไหร่มันก็เรียบร้อยไงเอ้าแป๊บนึงนะไอพลังดัมมี่เรายังใช้ไม่ได้เหรอเอากำไหนวะที่เดิมโอเคยัยแม่งเกือบแล้วโอเคลูกโป่งที่ซ่อนไว้ใช่ไหมลูกเบลเลอร์เก็บมา
เฮียใช้ดัมมี่ไม่ได้เฮ้ยต้องหากูก่อนปลดล็อกพื้นที่ต่อไปเฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอเคโอเคนี่ที่นี่มืดมากเลยอะน่าจะให้เราหามั่ง50 ลูกแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็มีบอลลูนโผล่มาจากหลังโอ้มันมืดจริงนะเนี่ยผมว่าน่าจะเพียบเลยไปเอ้ยเฮียเกือบโอ้เกือบเฮ้ยเปิดเร็วเฮ้ยเกือบเฮ้ยเฮ้ยเฮียกูมองไม่เห็นเฮ้ยกูจะเอาลูกนั้นเฮ้ยโอ้เฮียเปี้ยโอ้ยมึงนอไปไอ้เหี้ยแม่งทะลุอุ้ยเหี้ยตามมาตอนไหนวะไปเข้าทำงานมาอุ้ยโอ้ยเฮ้ยเปิดเร็วโอ้โหกำจัดพอดีเยี่ยมหาก้อนพลังเขียวสว่างอ๋อโอเคครับผมนึกว่าก้อนเหลืองตอนแรกผมนึกว่าก้อนเหลืองโอเคด่านสุดท้ายจัดไปกับเนื้อเรื่องโซนที่3ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเชี่ยโอเคมืดอีกแล้วโอ้ยยาวเกือบนี่ไงได้แล้วเนี่ยก้อนเขียวสว่างเรียบร้อยกูได้สกิลแล้วอุ้ยเฮียเกือบเอ้ยเฮียแม่งตามอยู่ไหนวะโอเคเกียร์ไปละแน่ไม่ได้แดกแน่ไม่ได้แดกนั่นแน่ไม่ได้แดกปาดหมดอ้าวอ๋อได้โอเคปาดหมดทุกตัวตอนนี้กูเก็บสกิลพร้อมแล้วเฮียปาดทุกตัวแม่งหอใหญ่เว้ยทำไมรู้สึกว่าเหมือนเฟรมเรทตกวะเฮ้ยเหี้ยเกือบละโอเคเฮ้ยเหี้ยเกือบโอ้เกือบ
ดี๋ยวมึงปาดแม่งขาย2 ลูกว่ะไม่เจอโอเคเรียบร้อยเปิดไฟตรงกลางห้องเรียบร้อยเพชรเป็นกอบเป็นกำโหถ่ายภาพเหรอวะอีเวนต์ถ่ายภาพเลยเหรอโอเคไหนร้านค้ากิจกรรมขอพวกนี้ก่อนแล้วกันจำเป็นสุดๆจำเป็นมากผมมีอยู่ 4,000 เลยเหรอไอ้แร่นี่ค้าเป็นว่าเล่นเลยครับแม่เรียบร้อยนี่ก็เหลือแต่ตัวส้มละวินบลูมโอ้อะไรของขวัญวินบลูมอ๋อโคเล่แน่เลยโคเล่น่าจะให้เรานะครับผมโอเคสักครู่เกือบลั่นละกูเกือบลั่นแล้วมากดซิไม่ออกไม่ออกจบข่าวไม่ออกไปวันที่ 3 It's time! It's time! Let's go meet Sucrose and Kale at the crafting bench! เอ้ยเดี๋ยวโอ้เค้กกดใช้ได้ไม่หาย เกือบลั่นแล้วทำไมมันถึงกดใช้ได้วะงงเหมือนกันอันสุดท้ายไม่เอาเหรออันสุดท้ายไหนวะแป๊บนึงนะขอดูก่อนไม่ครบเหรอก็นี่ไงครบแล้วเนี่ยนี่ไงครบแหละโอเค8 วิหลังจากสกิลธาตุถูกศัตรูทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 24% ชำนาญธาตุ 96 หน่วยตอนนี้ 12 โอเคเดี๋ยวค่อยไปอัพเพิ่มฮะเยี่ยมไปเลยโอ้แป๊บหนึ่งขอเวลาไปฉี่ก่อนปวดฉี่ละเฮ้ยมีอะไรในไลน์แมนสั่งกินไหม รู้สึกหิวขึ้นมานะครับผมสักครู่นะครับมาเดี๋ยวผมกลับมาสักครู่นะ
มีร้านข้าวเปิดอยู่เดี๋ยวหลังสตรีมเดี๋ยวสั่งแล้วกันนะอย่างน้อยมีร้านข้าวที่ผมชอบทานเปิดอยู่จัดไปเขาได้มีอะไรเหรอมาส่วนสุดท้ายของวันนี้ Great timing. We got a lot of letters in the mailbox, and I just finished sorting them into 4 groups. Nice work. Well, the real work hasn't even started yet. Which batch of letters should we read through first? ตอนที่3คำตอบของสุขสำราญโอเคตรวจสอบกระดานจดหมายHey, we're here. Traveler, Pine. Nice work. Well, the real work hasn't. สังงานเว้ยโอเคมาเบาะแสดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริงทานารีก่อนโอ้ my god โอ้ยเหี้ยแป๊บหนึ่งนะผมไม่อ่านได้ไหมผมไม่อ่านได้ไหมตายห่าแล้วเงี้ยทำไมมันเยอะจังวะนะขอทานารีว่าไงนะอ่านในใจต่อไปแล้วโอเค thank you ผู้ชี้ทางที่ไม่มีวันหลงทางเพลงกล่อมหลับมากไอ้เหี้ยเพลงมันชิลจริงแต่มันกล่อมหลับอะอมบ๊วยดีกว่าเบนเน็ตใครจะมีประโยชน์กับคำถามนี้แล้วก็ฟิชโชเพื่อนของฉันแล้วเพื่อนหอยหาดวงดาวของเจ้าตัวอย่างโมนาต่างรอบรู้มากเดี๋ยวนะเบนเน็ตรู้จักฟิชโชกับโมนาแบบเป็นเพื่อนสนิทเลยเหรอโอ้เฮ้ยเรืออีกแล้วเรือเยอะชิบหายเลยรอบนี้ขอให้ทุกคนโชคดีไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ตอบอะไรให้กูอยู่ดีปะวะ
เซฟเพชรไว้รออาจารย์ไปเบยอ้าวแล้วตรงดาบนี่คือไม่เอาเหรอหรือยังไงฟิชเชลไม่โผล่นั่นดิเสียดายแป๊บนึงนะนี่ข้อความของใครอะเอมเบอร์อ๋อโอเคมิกะมาดาบมันดีแต่เดย่าตอนนี้ไม่ได้เล่นดาเมจไงดาบไม่ควรมีเหรอหรือยังไงอ่ะตอนนี้คืองงแล้วว่าจะจับดีไหมอ่ะแต่ก็กำลังจับอยู่เนี่ยได้เพชรมาผมก็กดอย่างเดียวเลยเนี่ยตอนนี้โอเคคนไม่โกหกเล่นดาเมจกากมากไปเล่นชำนาญท่าดีกว่าโอเคงั้นกดสแต็กการันตีประมาณนั้นนะครับผมไซโนโรซาเลียลาเซอร์ไปไซโนไม่เขียนทางการมากอ่ะมีเขียนชื่อลงท้ายด้วยนะโอเคโรซาเลียอ๋อนี่ไงเห็นแล้วโอ้ my god what the hell โอเคตำนานที่ไม่รู้จบลิซ่าคลีโคเล่เท่าที่อ่านมีแค่สาระ2 คนที่เหลือก็นั่นแหละถ้าเอาไปให้ดีลุกถ้าได้ก็เอาไปให้ดีลุกแล้วกันโหดีลุกเหรอวะดีลุกผมไม่ได้ปั้นอ่ะไม่ได้เล่นเลยไม่ได้ชอบเล่นมันแค่นั้นเอง
เขียนน่ารักเชียต้องการดาบดีลุกผมขาดอัตราคีย์หนักมากต้องการดาบอ๋อโอเคครับสมกับคดีว้าดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ยผมรู้สึกว่ามีสาระอยู่2 คนผู้ชี้ทางที่ไม่มีวันหลงผู้ชี้ทางที่ไม่มีวันหลงนี่ผมรู้สึกว่าของใครนะแป๊บนึงโมนาน่าจะดีกว่าคนที่ไม่โกหกผมรู้สึกว่าไซโนโอเคที่สุดตำนานที่ไม่รู้จบจะว่าตำนานที่ไม่รู้จบผมรู้สึกว่าโคเล่มีอะไรบางอย่างแฝงนิดนึงโอเคไงต่อ Let me quickly summarize what we found out about a flower that is not of this world. Tainari believes that on closer examination it might be logically paradoxal, while Albedo says that his answer would be better discussed at length in person. As for my answer, I think a clock in the shape of a flower would constitute one that is not of this world. Here's what we've gathered regarding a guide who will never get lost. Mona said that she'd like to join us in uncovering the secret behind the prophecy, while Bennett suggests Fischl, Mona, or the Traveler as potential candidates. Mika didn't submit much, but he did draw a vegetation map for Master Tainari and wrote up a dragon spotting calendar for Saito. Amber also wrote in. She said that she sees herself as nobody's guide, but everybody's friend. As for one who would never lie, Rosaria removed herself from consideration, but both Razor and Sino are willing to support us in our search. Timaeus seems to have forgotten to write to us. ก็ว่าอยู่ทำไมอัสอยู่ไหนวะ This is what we've gathered on a legend that never ends. Klee said that her mom has a number of friends who like to write storybooks. Lisa believes that legends live forever in people's hearts. I think that for a legend to be never-ending, it has to be filled with hopes and dreams and actively passed from one person to the next. So, what are the answers to the 4 riddles then? You're really smart, Paimon. I bet you can figure it all out in no time. Or, let's all share our thoughts on what we think the answers might be. Wait! Wait for me! ไปไหนมาเฮีย What brings you here? I'm sorry, I really am. The time just got away from me and I didn't get around to writing that letter. However, I'm happy to announce that I think I can be the one who would never lie. Huh? This is kinda sudden. Not that we don't trust you, Timaeus, but, could you elaborate a little after you catch your breath? Of course. ว่ามา Do you still remember the time I, collaborated with a certain Miss Ying-ar? เฮ้ยคุ้นๆนะ Well, basically, she helped me out a lot with my research into potion making once, and, well, we've stayed in touch through letters ever since. Wait, so Ying-ar is the girl from Liyue that Sucrose mentioned earlier? I always assumed you were hard at work every time we saw you at the crafting bench. So you've just been writing letters to Ying-ar the whole time? No, I mean, not all the time. I've done some work เจ๊ too. น้ำหอม And anyway, เฮ้ยไม่ใช่ our ดิ correspondence covers a lot of serious topics, like perfumes, potions, alchemy. Anyway, a few months ago,
I made a vow to the heavens that I will be true to myself and never utter an insincere word until the day that I've managed to win Miss Ying-Ar's heart. So, at Star Snatch Cliff, you were picking Cecilia's as a gift for Ying-Ar? Well, that's right. The Cecilia flower is said to represent a once wayward heart, transformed by the power of love. I couldn't think of a better flower to give than that. I know full well that Miss Ying-Ar is far more knowledgeable than I in both the ways of the world and the ways of our craft, but I thought I should make the effort for once and put myself out there. Which brings me to the subject of the last few days and the Windbloom Festival. I thought it was time for me to invite Miss Ying-Ar to Mondstadt. But yesterday, Albedo told me that Sucrose has been working hard to help another girl achieve her dream. Huh? And when I went to take a look at our roster, I saw that she'd done my remaining work for me. I feel incredibly guilty. I've been spending all of my time in my own fantasy world while everyone else has been bending over backwards to help other people. How could I ever hope to be worthy of Miss Ying-Ar's love if I'm so selfish? Oh, Timaeus. And that's why I've decided to join you. But then what about Ying-Ar? Yeah, haven't you been planning this for over a month now? You said you were going to invite her to Mondstadt. Well, yes, I did mention in my letters that I'd like her to visit, which is why I just sent her another gift with my hand-picked Windblooms, along with a handwritten letter. I explained that a matter of great importance has presented itself to which I must devote my full attention for the time being. As soon as it's resolved, I'll make haste to Liyue to pick her up in person. I made sure to package the gift and letter with the greatest care. All I can do now is hope that she'll understand. Point being, please know that I sincerely want to support you in this endeavor. Plus, I think I'm an honest person. As far as I recall, I don't think I've told a single lie in my life. Well, you certainly convinced Paimon with that speech. Don't worry, Timaeus. We won't let your determination go to waste. Thank you, Timaeus. Thank you, everyone. I promise to do everything I can to help. Okay. Okay, so it looks like we found our one who would never lie. Great! Let's keep it up. On to the other three. Okay, Paimon will do the honors. We have with us here the flower, the guide, the legend, and Timaeus. Huh? Why did you only say Timaeus' name? You should say my name, too. Klee here. This all somehow feels like we're getting ready for a field trip. There's nothing wrong with a more relaxed atmosphere, is there? ไปต้องเอาคำตอบมาด้วยเปล่า Of course. We will soon see if my hypothesis has any merit. Actually, I'm still feeling a little nervous. Me too. But weren't you all fired up just a moment ago? Yeah, you're right. Okay, let's do this. Actually, I'm a little worried too. Deep breaths. โอเค Deep breaths. เอายังไงต่อ I know what you're feeling. Saying ไอ้ anything คำพยากรณ์นั่น becomes so much harder แล้วเอายังไง when ต่อ there's so many people watching. Well, does anyone know the exact location of where we're headed, or should I do a reading on my scry glass? According to the prophecy, once we figured out the answer, we should test it at the Lantern of Utmost Joy. Wait, but where is this lantern? Oh, you know something about that. ฉันรู้แล้วว่าจุดหมายอยู่ไหน What? Wow, that's amazing. You really know how to do everything under the sun. วอลเปเปอร์คลีตัวเล็กมาก แต่ในอินเกมไม่น่าขี่คอไปโดได้ ไม่รู้สิ Then we'll let you lead the way. ตามมา This is it. We're off to find the sacred location of the Lantern of Utmost Joy.
800 เมตรเลยอ่ะโอ้โหมาทำอะไรตรงนี้วะมันคืออะไรอ่ะ Tell me more Can you tell me more โอเคเราจะเจอมอนเราจะเจอหาอะไรบ้างไหมเนี่ยมาเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งงั้นลองเอามาเล่นหน่อยแล้วกัน Just what will we come across this time? ไป According to the map, it should be somewhere around here. โคมไฟสุดสำราญ Oh, it should be right up ahead. สิ่งที่ไม่มีอยู่ในแผนที่เซอร์ไพรส์อ่ะ Aww, I don't see any lanterns here. Now that I think about it, the prophecy didn't say anything about what the lantern utmost joy actually looks like, right? Maybe we've overlooked something? Traveler, are you trying to figure out something else from the paper? ใช่สิ่งที่เวนตี้เขียนบนกระดาษคือเงยหน้าตามหาคำตอบบนท้องฟ้าดาว Hyman's reading too. ดาวไง It says to look up. But there's nothing above us. The wind didn't trick us, did it? บนกระดาษเขียนไว้อีกว่าตอนนี้ควรอ่านคำไล่ได้แล้วคำไล่เลยเหรอ Place the squirrel on the back of the pointy-eared cat, and a pious puppy will open the doors to show you the way. Huh. Paimon read the whole thing out loud, but nothing's happening. Look! The wind is blowing! What a strong wind current. Let's write it up and see where it leads us. เฮ้ยไอ้ก่อนนั่นอะไรอ่ะ Have to fly up there? Can someone carry me with them? Here. อ๋อใช่ลิฟต์อัลเบโดไงThis is the first time I've ever flown like this. What แป๊บนึงอะไรอ่ะฮะโอเคเปลี่ยนเวลาละ How did this little island get up here in the sky? Did somebody make it? นั่นดิ Just to be safe, I've been jotting down our entire route here. This way, no one will get lost. Oh, good thinking, Kale. Who would have thought we'd find this kind of table here? โคมไฟสุดสำราญเนี่ยเหรอ It's almost as if someone was holding a tea party. I never would have guessed that such a place could exist. Right above Mondstadt, สิ่ง too. ที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ไง Wow, look at that pretty lantern on the table. Ah. There's even a chair for each side of the lantern, too. There seems to be something on the back of this chair. Let me have a closer look. Take your seat, present your answers, and you shall reach enlightenment. Well, as far as instructions go, I guess that's simple enough. So we just need to do as it says, right? Wait a second. Huh? What is it, Albedo? We'd better make sure this place is safe before taking our seats. Everyone, please stay clear for a moment. ก้มหน้าก้มตาตรวจสอบสถานที่ Well, all our questions and doubts aside, the scenery here is pretty amazing. It'd be impossible to feel stressed here. How is everything, Albedo? Everything seems to be fine. I didn't find any traps or suspicious mechanisms. But I also couldn't find any overt destructive devices. Huh? What do you mean? Well, it seems that wrong answers won't have any catastrophic consequences.
Looks like we'll have to sit on these chairs and fulfill the prophecy. Everyone, I would like to suggest that we try some risky answers on our first attempt. Let's reserve our most confident answers for the second round. Sounds kind of smart. But why? I get what he means. If we do as he says, then we may be able to figure out how the puzzle works. I see. That makes a lot of sense. Mona, is there something wrong? You're not looking too good. Oh, are you hungry? I brought some snacks. Thank you for offering, Clee, but that's not quite it.ว่าไง While Albedo was checking just now, I gave my scryglass a spin hoping to find some information. But there's a strange aura to this place. It's almost as if someone has been staring at me as soon as we stepped foot in here. นั่นไง But if nothing here has actually been physically tampered with, then no. Could that person be? หมายความว่า What do you mean, Mona? Who could it be? Never mind. It's not like I've got any proof. เฮ้ย บอกมาหน่อยก็ได้ Like this, Mona. I'll just do what Albedo said. Yes. Let's test the hypothesis together, Clee. อยู่กับคลีว่าแววจะสนุกกับไซโน่ All right. น่ารัก Okay. Then I'll answer the first question. If someone were to ask me to find a flower that is not of this world... You can do it, Sucrose. มาตอบว่าไง ดอกไม้ที่ไม่มีอยู่จริงบนโล Then ก I would คือ fetch a tetragonic sweet flower. All right, I'm up next. My part of the prophecy is to find a guide who will never get lost. Kale, I hope you found your answer. เรือแรงมาก That I will be that guide. For a long time, I have been guided by others. It's taken me a while, but I finally made it to where I am today. Although I still haven't made a name for myself, and I'm still quite immature, I would still like to put my name forward. Because I would like to become a guide that can help others. Yeah, I want to help others the same way Amber, Master Tainari, Sino, and everyone else helped me. Now it's my turn to pass on the gift that I've been given. เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคำตอบดี All right. It's up to me to answer the third part. I'll submit myself as one who would never lie. Although I've never really had any other virtues or talents, I'm confident that I've always been an honest person. I'd like to thank everyone, too, for giving me this opportunity to validate myself. And last but not least, I will answer the final part of the prophecy. There's no tale more befitting the title of a legend that never ends than our fates as human beings. Wait! The lantern just lit up! Whoa! All four sides of the lantern are glowing! Huh? But... พวกเราเลือกคำตอบที่ไม่แน่ใจว่าถูกต้องนี่ Kale, could I ask you to stand up for a second? Oh, all right. โอ้มันเป็นแมคานิกเหรอมันเป็นแมคานิกโอเคWhy is it lighting up regardless of who's sitting in the chair? Didn't it say we have to answer all the questions correctly? It's pretty clear now, isn't it? We've just proven that there is no right answer for this prophecy. No right answer? But how could that be? Although the instructions had come from an old and enigmatic prophecy, it is in fact nothing like the ancient mechanism that we had all imagined it to be. I believe the lantern only serves as a simple signal. And to think, I never expected you to actually find this place. What? There's someone else here? We meet again, traveler. Hey! You're that outlander we met the other day at Good Hunter! Okay. It's all thanks to you that I was able to find this place.
Good thing that you were too preoccupied with the prophecy to notice someone tailing you from the shadows. Oh, is that so? ทำไปทำไม Then, why do I spy yet another person following in your shadow? ตามหลังมา There's no need for ติดๆเลย pleasantries. You should know I'm here for you. Is it just because I'm a visitor from abroad? I was there when you snuck your way into Marjorie's place. Oh. So you had your eyes on me even then, huh? That was 2 whole weeks ago, you know. It's hard not to notice you when I'm on duty every day. All right. In that case, I'll admit it. I was the person who slipped this prophecy into the storybook. Okay. Huh? But why? Then, does that mean this wasn't a real prophecy after all? เหตุผลคือ Even though you probably have plenty of reservations about me, you can be sure that the prophecy is genuine. In fact, many of you here today may have heard the code name of the one who left the prophecy to me. She hailed from an ancient assembly of powerful women, each of whom used a single letter to signify themselves. Who would have guessed? It seems that power was indeed left behind by the old hag after all. So you're a B student. It's an honor to meet you. I am Scarlet, the successor of Jay. Oh. What are you talking about? It's a long story, but I'm not quite sure that I'm the best person to tell it. Since you've all spent so much time and energy trying to decipher this prophecy, you must also be very interested in the secret behind this lantern, no? The lantern has already been lit. Now then, please allow me to disturb your happy peace. Huh. Why did this little thing just light up? How strange. Hello? On the other side of the lantern. Can you hear me over there? Huh? Mom? Oh, I hear many youthful voices. Madam, I am Scarlet, the successor of Jay. Oh, since we've last gathered, Jay's successor has already become so reckless and bold. Unbelievable. Wait. Why are you talking just like the old hag? Old hag? Who would dare say that? Is that Mona? Who are you? Who dares imitate my master? And what of imitation and mimicry? It has always been a fool's errand to mimic and learn from humanity. Oh, Dallas, I'm here too. Aliza. Mom, why are you trying to talk like other people? So I see everyone's here. Well then, my warmest greetings, everyone. Miss Alice, why would you... Well, it's been many years since this lantern last lit up. You can't blame me for thinking that one of the old friends from my youth may have decided to catch up again. แม่ครีเป็นบุคคลที่ลึกลับมากๆลึกลับชิบหายคือแม่งโหคือหลายๆอย่างเลยนะที่แม่ครีทำขึ้นมาอะไรบ้างก็ไม่รู้ที่เหนือความคาดหมายมากอะ Why she sounds so coy all of a sudden? And if I recall correctly, we left this lantern in the care of the Animo Archon Barbados. You must be commended for uncovering an artifact entrusted to the god of wind himself. Tell me, are you sitting around my beloved tea party table? It's a really long table. Oh, so you are. I suppose this means even the Animo Archon has granted you entry to this place. Was all of this Scarlet's doing? Wait. Paimon's completely lost now. So what was this assembly you were talking about earlier? Oh, Miss Alice, would it be all right to leave the explanation of that to you? Well, you should be rewarded for making it all the way up here and activating the lantern. Now then, let me tell you a long and ancient story. มา
Ever heard of the Hexenzirkel? As the spooky name suggests, it's a secret society. Once upon a time, it even challenged the Animo Archon himself. But he replied, "Let us make music, not war, and resolve our conflicts through song." From then on, the mages would only ever convene in the woods, in the skies, or on the edges of cliffs. At these tea parties, they discussed their stories and secrets and resolved their differences, as the tea and cakes bore witness to their pledge never to fight amongst themselves. Yesterday, I snuffed out the life of my beloved. He had grown old and was extremely sick. He loved me dearly, so I took his fate in my hands and ended his pain. I'm raising a son. Of all the children I had, he's the only one left. But I suppose that still makes me a mother. My lifespan is nothing compared to yours, so I wish to leave you with my storybook. Actually, maybe you can pass it on to your children one day. Oh, this looks interesting. Let me scry. My dear sisters, we mustn't let prophecies threaten our bonds of friendship. Even the most frightening witch was once a little girl, and growing up can be so tough. Sometimes we all need to vent our troubles to the wind. Even if the nations go to war, or the sky falls down, the mages' tea parties shall forever be held around this table. So this is where the legendary mages held their meetings. That's right. We often met here to chat and have tea. โหสมาคมแม่มดจ้าต้องรู้รับเป็นธรรมดาโอเคโกเป็นแม่มดที่สร้างอัลเบโดขึ้นมาผมว่าแล้วเมื่อกี้เหมือนอัลเบโดมากผมเลยสงสัยว่าใช่หรือเปล่าแม่งโอเคทำไมอัลเบโดถึงนับถือว่าเป็นป้าโดยอัตโนมัตินับถืออลิสเป็นป้าโดยอัตโนมัติเพราะว่าเหมือนผมไม่รู้ว่าอัลเบโดรู้ตัวจริงของแม่ตัวเองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะรู้นะ Then what about the part saying that if we light the lantern of utmost joy, we'd receive a supreme blessing? Oh, about that. I never expected anyone other than Jay to actually read the full contents of that prophecy. It's a little embarrassing. The truth is, that prophecy was actually just a letter that we sent to Jay as a group the day before her wedding. Oh? So it was indeed written by all of you. I must thank you for resisting the urge to immediately reveal the truth to everybody, Albedo. Knowing you probably figured out everything the moment you laid eyes on the message. No, it took me a little longer than that. A flower that is not of this world, a guide who will never get lost, one who would never lie, and a legend that never ends. These 4 descriptions signify 4 individual mages. When a member of the organization had to leave the group to spend the rest of her days with her beloved, the other mages would write down this prophecy and send it to her to invite her for a final get-together. A flower that is not of this world signifies, of course, flowers that do not naturally exist in this world. This is the signature of our full name, Rhindaughter, also known as Gold. If there's anyone in this world who could create a flower species that does not yet exist, it would be her. The guide who will never get lost is N, otherwise known as Nicole. You may not have encountered her yet, but she is a truly extraordinary woman who has made this world's direction and order her subject of study. Some of you may be fortunate enough to have already heard her voice. Like a prophetess, she will only speak to guide people toward the truth when a change has occurred in the world. She has a tendency to suddenly speak in someone's mind without any warning. เลยว่าเมื่อตอนนั้นโฮโรดาคุชะ
If one day you would be unfortunate enough to run into a truly dangerous situation, she may use her voice to guide the way forward for you. ตอนนี้เจแต่งงานไปแล้วที่เซสนายาคนที่แต่งหนังสือนิทานเจ้าหญิงหมูป่าน่าจะแก่ตายไปแล้วเพราะเขาเป็นคนธรรมดาแป๊บนึงนะแล้วโอเคไอเรื่องกฎเกณฑ์แห่งโลกทั้งใบไกด์กับคนที่หลงทางโอเคแสดงว่าจังหวะที่สการามุดเกิดใหม่แล้วก็ให้เราเป็นคนตั้งชื่อเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่อะไรนะตัวสการามุดไปเจอแม่มดโอเคเชี่ยแม่ง Who would have guessed that there are so many mysterious women in this world and that they would all know each other? The one who would never lie is me. I hope no one would take offense. It's just that I, Alice, or A for short, have always had a soft spot for those with sincerity and candor. As for a legend that never ends, you may not know M in person, but you've likely encountered one of her works. Have any of you ever read The Boar Princess? Huh? I'm pretty sure every child in Mondstadt has read that book. It's also one of my favorite stories. M was an exceptional human writer who used her prose to teach me the meaning of grief. Don't you think such a person would deserve a seat at the mage's table? Paimon's getting more and more lost. It may sound hard to believe, but I can attest to everything that Alice has said. Jay was also a mortal who aged and passed on, leaving her title to her students and followers. Alice, you've never acknowledged any of Jay's successors. It's now been centuries since the first of us took on her mantle. I've always wanted to meet you. Do you also want to become a mage? Title aside, I think I'm more interested in the meaning and purpose of the Hexen Circle. I used to think that the Hexen Circle was a group of women who could control the very fate of this world. But now, I've seen for myself that besides Jay, many other ordinary people were also among you. Do you think less of us now? No, not at all. My interest has been piqued, and I'm now even more drawn towards the idea of becoming a mage. You're right. I've never acknowledged any of Jay's successors, but you are different. You are much more fascinating than any of your predecessors. Oh, has someone finally piqued Aunt Alice's interest? Now is not a good time, Scarlet, but as soon as I am able, I will seek you out for a meeting. I want you to tell me all about Jay's married life back in her hometown. So the mage who received the prophecy letter from all of you was Jay? She left the Hexen Circle after getting married? Precisely. There was only one way the letter could have been interpreted. She would have known what we meant as soon as she saw the message. We were just asking one thing of her. Please come to see us again. Before you go and settle forever with your happiness, please come share some of it with your best friends and sisters. So, the Supreme Blessing actually meant... All journeys are fleeting and will eventually come to an end. What will give us the most fulfillment and happiness in the end are those who will greet us at our journey's destination. Dear child, I believe you can also understand what I am talking about. We women will always have many troubles and encounter pains and frustrations that will keep us up at night. But no matter how hard things may become, we will cross mountains and oceans to see our best friends again, regardless of how many years have passed or how far the distance may be. As long as we can be with our beloved friends, our hearts will be filled with joy. To us mages, that's what being supremely blessed is all about. I still don't get it, but I do know that all the mages are Mom's best friends. If you ask how I see it, the Hexen Circle is just a group of ladies that I spent my youth with. แสดงว่าคลีถ้าตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้ถ้าแบบ
เป็นแม่มดรุ่นใหม่นะตอนนี้มีเจกับครี2 คนนี้จะเป็นแม่มดรุ่นต่อไปเชี่ยแม่งตัวโหคือเจอ่ะเราก็ว่าโอเคนาเป็นแม่มดเนาะเราดีใจด้วยยินดีด้วยแต่ครีคือแม่มดที่อยู่ข้างเราอยู่ตลอดแล้วนางจะเป็นรุ่นต่อไปต่อจากแม่เชี่ยแม่งผมเดาว่าตอนแรกเป็นเทพน้ำสรุปคือนิโคใน7 แม่มดปรากฏตัวมาแล้ว5 คน5 คนคือธรรมดา2 คนในคาซีมี8 คนคาดเดาว่าจะมี1 ใน 8คนนั้นออกจากการเป็นแม่มดไปแล้วโมนาด้วยใช่โมนาด้วยโมนาจะเป็นแม่มดรุ่นต่อไปด้วยโอเคข้าวผัดมาม่าหมูสับอะไรวะมึงหิวก็สั่งดิเพื่อนทำอะไรเนี่ยโอเค Anyway, I'll introduce some of the other members to you all later. I still have a few things to attend to, so this will have to do for today. เฮ้ยไม่จริงมั้งโรซาเลียเหรอแป๊บนึงโรซาเลียใช่เหรอ Todoko says bye too. Goodbye, darling, and farewell to all of our other friends as well. I'm sure we'll see each other again. Oh, now that I think of it, isn't it getting close to that time of year? Yes, it's wind bloom again, Alice. It's also a special anniversary date. I'm sure you still remember. Yes, I do remember now. It was on this day many years ago that Jay tied the knot. Oh, just in time for the Festival of Love and Freedom. Everyone, please enjoy this year's Windbloom Festival to the fullest. แล้วเสียงคอที่หายไปโคมไฟก็มืดลงกลับคืนเป็นข้าวของเครื่องใช้ปกติทุกคนต่างอยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเองแต่เพียงไม่นานก็เริ่มคุยกันอีกทีทุกคนคุยกันพางกลางเครื่องล่อนเวหาพากันกลางเครื่องล่อนเวหาบินกลับไปยังมอสตัด Whoa! Albedo! Why didn't you tell me we'd have to glide all the way back down? เชี่ยอดไม่ได้แล้วว่ะผมอดไม่ได้เลยอะแป๊บนึงนะโอเคอย่าถ่ายรูปมากเลยเชี่ยผมอย่าถ่ายรูปมากเลยเอาจริงเชี่ยมากถ่ายรูปโรซาเลียบอกหมดหน้าที่กูไปละใช่เหรอผมรู้สึกว่าแบบเหมือนนางจะมีอะไรบางอย่างนะโอเคบันเทิงครับโคมไฟสวยเลยนะประเด็นอะเชี่ยโอเคภารกิจยังไม่จบครับวินบูมอีเวนต์วินบูมสุดยอดเลยอะแต่ละปีแต่ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันจะยืดไปหน่อยนะเพราะว่าเรียกว่าไงดีอะคือประโยคมันเยอะรายละเอียดเกี่ยวกับโลกใบนี้มันเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็สมาคมแม่มดที่เรายังไม่เคยได้ยินเลยจากเกมนี้ถือว่าใหม่เฮ้ยแฟนมึงอะว่าไง Are you okay, Timaeus? Maybe you'd feel better if you just, you know. ยิงอยู่ไหนอะ I'm fine. I'm just a little glider sick. เลย์38ไปแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวจะไปแวะหา NPC You may แต่ want ละ to ตัว look into getting your own gliding license when you have the time. It might prove helpful to you. Okay. Sure thing. It sounds like you've still got something on your mind. Why don't you tell us? We're all happy to listen. It's nothing, really. It's just... Well, Alice's story was really interesting and romantic. I won't argue about that. But still, the whole thing wasn't quite what I was hoping for. Of course, I didn't actually expect the Supreme Blessing to be real, but
Don't say that. None of this was your fault, Timaeus. Honestly, it's more on me for having agreed to be the Wimbloom Festival Special Ambassador. Had I not asked for everyone's help... If anything, it should be my fault for finding that prophecy. เดี๋ยวหลังจากสตรีมเสร็จเดี๋ยวกูก็สั่งข้าวกินร้านกุ้ยเหมยนี่นะใช่ไหมข้าวผัดมาม่าหมูสับนี่ใช่ปะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะกินอะไรนะ Oh no, I didn't mean to blame the two of you either. I just feel like this whole adventure didn't really end on a high note, and we also didn't really get anything out of it. But I'd say we still learned something new. Well, that aside, Timaeus, you still need to go to Liyue to apologize to Yingar, right? Do you want Kale and I to accompany you? Oh, Miss Yingar. Well, I mean, I just really don't want her to get mad at me. ไม่ใช่ว่า Now that I've come back to my senses, I really don't know what I should do. ไม่ใช่ว่าจะมาที่นี่เองเหรอเพราะว่าในรูปโปสเตอร์ของอีเวนต์เนี้ยคือนางอยู่กับทำไมอัสเลย Hey, you three? You may want to look over there. อีมาเองเว้ยเอาว่ะเฮ้ยมาเองเว้ยไป So that's Miss Yingar? ไปเฮียโอกาสมึงแล้ว Yep, that's her. And she actually came all the way to Mondstadt. นั่นดิ I am so sorry, Miss Yingar, but how did you... I mean... Are you so happy just to see me? Of course โอ้โหดูฉาก Sorry, I don't know what to say. ดูฉากดิ I was ready to give you a harsh scolding, but now that I've seen you like this, I suppose I could let you off the hook this time. You said you couldn't come to pick me up because of a very important matter, right? Well then, of course I had to come and find you instead. มาเองShould we go see how they're doing? เฮ้ยไม่ต้อง You'll get hit by a forest boar if you interrupt a couple's romantic conversation. Oh, really? We'll just leave them alone then. ทำมาม่าหมูหยองดีกว่าเพราะเขาดูมีความสุขมากบางทีนี่เป็นภาพเทศกาลวิมบูมที่ควรมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ได้เรื่องราวทุกคนมาถึงจุดจบทุกคนบอกลา I กั am น so glad to see Timaeus find his happiness. I have to say, I'm even more envious of you, Sucrose. You can be happy just to see others happy, and you gave me so much help without any expectations in return. Even though you said that we're very much alike, I still feel like you have a much bigger heart than I do. But if you say that, then I'd say I'm also nowhere near as brave or tenacious as you. I guess we have the same amount of positive qualities. They're just spread over different parts of our personalities. I've never visited Sumeru, or made many friends from outside of Mondstadt. I'm happy just to have met and become your friend. เรือแรงมาก I meet other people I don't know in the future. But that's okay too. Since we are so alike, you probably get what I'm trying to say. You just need to believe that all of your issues aren't really issues at all. But isn't it too late now for me to learn to accept myself? Well... Do you know anything about the blooming cycles of Cecilius? I may have read about that in a book before. That's a topic that my parents used to talk about back when they were still dating. Surprising, right? To think that people would talk about that while on a date. My mom brought it up at dinner one time last month. She called my dad the most boring man she knew, and said that he even turned up late to a date once, all with a smile on her face. But she also said that learning is just another part of life. It's never too late to start something, as long as you recognize that it's something good for you to do.
Why don't you give it a try, Kale? Okay, I'll try my best. เดือเหินฟ้าเลยลูกเอ้ย We're having a great conversation. Paimon can't even find a moment to join in. แบบนี้ก็ดีเหมือนกันแหละ I nearly forgot. This is for you. อ๋อของขวัญ This texture. Are these seeds? อ้าว Yep. อ๋อเมล็ดพันธุ์ I believe I mentioned my sweet flower research to you before. These are the seeds of the sweet flower cultivars that I've worked on. อ๋อ It's nothing too special, but they're the best cultivars that I've made. So, I really hope that you'll like them. They're super sweet and easy to grow and keep. I'm also submitting them as my wind blooms for this year. I wish that the Animal Archon could also see how lovely they are. I'll plant them in the Avidia forest and take good ไม่ต้องไป care ถาม of มัน them. หรอก Kale, please take these notes with you. I've heard that you've been working hard on your studies, so I've prepared some study materials for you at Sucrose's request. Feel free to look through them whenever you can find the time. Mondstadt's doors will always remain open to you. Thank you so much. Really, I don't know what to say. I'm just really happy. Ah, Sucrose, now's your chance. Didn't you want to collect a breath of joy? You're right. I almost forgot. Kale, can you exhale once into this test tube? I will save this breath of joy. เรือจะแรงไปไหน Really? May I? Of course. เรือหยุดไม่อยู่แล้วเว้ย เรือแรงชิบหายเฮียสองคนนี้เฮียเอ้ยจากที่จิ้นกันจากที่จิ้นเอมเบอร์กับโคเล่ไอเฮียแม่งไม่ได้อะไรเฮียสองคนนี้ว่ะแกงเขียวหวานจริงๆโอเคไหนจากนั้นหลอดทดลองก็มีกลุ่มเมฆเล็กๆระเบิดออกมาลอยเพลง Huh? What was that? It was like a little cloud of happiness, and now it flew away. Oh. Well, luckily there's still some breath left in the test tube. I'll seal it up for now. I'll keep working on it and let you know as soon as I have any breakthroughs in my research. Yeah, you can write to me. I'll be sure to respond as soon as I receive your letter. Oh, it looks like you found a new pen pal. อ้าวเป็นไงบ้างเนี่ย Tainari! Sino! If your friendship was forged in a test tube, does that make you test friends forever? Test friend forever ไซโน่มึงหุบปากก็แล้วก็โอเคกูเห็นมึงเดินมาจากทางนั้นมึงไปเล่น TCG มาใช่ไหม กูรู้เลยเฮียมึงเดินมาจากตรงนั้นแล้วมึงไปทำอะไรมา I think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair. All that matters is that I've enjoyed Mondstadt immensely. No! The dragon here possesses a majestic form. Oh, that reminds me. Traveler, this card back is for you. อ้าวฉันก็มีด้วยเหรอทำขึ้นเป็นพิเศษเพื่อไซโน่ไม่ใช่เหรอ Sino wanted you to have one for yourself. Oh. If I had to guess, I'd say he probably wants you to use it if you challenge him to a duel. I'm a master of the game. ไม่เล่น Do you dare challenge me? ใจเย็น Believe this guy? Huh. Let's knock him off his high horse. โอ้จ้า Wait! I've got something to give you too. กล่องของขวัญใช่ไหม Kali has a gift for us? มา Yeah! I figured I should follow local Mondstadt customs and prepared a few small things themed after the Windbloom Festival. เว้ยน่ารัก I made these bookmarks from Sumeru roses at the hotel. I want to give them to Amber, Master Tainari, and Sino. เราดูกับเขาได้นะ During Windbloom, ไม่ได้ยุ่งเลยครับ Mondstatters ไอ้ offer เจ้า flowers การ์ to ด the เกม people เนี่ย most important to them. You three are family to me. But Tainari said that we're not anything like an academic family. He wouldn't write joint papers with us. Well, in this case, we can consider ourselves as regular siblings. And that should be just fine. I agree.
And here are some Padisara seeds as well. These are for the Traveler, Paimon, and everyone else from Mondstadt. Whoa, are these really for us? ขอบคุณนะใจดีมาก So, are these your chosen Wimblums? One of them. Both Padisaras and Sumeru roses are my Windblooms. Although they're not native to Mondstadt, they are the flowers that can best express my feelings. I want to give them to the people I feel thankful for. To those who I wish to accompany as we greet more seasons and future Windblooms together. The real blessing in life is when you are surrounded by people who you'd miss day and night, and who you'd want to see even if that meant crossing mountains and oceans to do so. I'm so happy to hear you say that. Sucrose, do you see that cloud over there? Huh? Doesn't it look just like your test tube? เชี่ยหุยมาอำลาเชี่ยมากโหแม่งอุ้ยฉากอำลาโคเล่โคตรโอ้โหฉากอำลาโคเล่เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยไม่อยู่ด้วยกันแล้วโอเคโหจะฉากอำลาโคเล่เมื่อกี้โอ้โหแม่งเอ้ยคือเราจะอำลาโคเล่อยู่แล้วตัวละครอื่นอ่ะโหตัวละครอื่นแม่งเดินเข้ามาเชี่ยโอ้โคเล่แบบความสุขอ่ะโอ้โหโอ้ยความสุขแม่งถาโถมเข้านางเต็มเลยอ่ะโอ้โหแม่งโอเคขอทักอาเบโดก่อนไอ้2คนนั้นแม่งหวานจริงไปทักหาอาเบโดก่อนไหนเป็นไงบ้างเฮียมา You like the card back from Sino, right? I must admit, I also spent a good amount of effort coming up with a design. His request was quite interesting. He wanted a dragon, a cool pose, and a design that would stand out and awe his opponents. Although the commission was for himself, he wanted the back to be flashy enough to draw the attention of the opposing player. Perhaps there's something that can be said about how, when it comes to Genius Invocation TCG, friendship is more important than competition. He also said that such an impressive card back should be shared with friends. Since he gave it to you, this must mean he considers you to be a close friend. Oh, and speaking of, to repay my efforts, he also gifted me the card back as well. Maybe I'll also give the game a try. โอเคประโยคที่ไซโน่พูดก็นั่นแหละนี่แหละ e-sport นี่แหละพวกนี้แหละดี e-sport ครับเป็นประโยคที่แบบเรียกว่าไงดีอะไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรก็ตามก็นั่นแหละตามที่ไซโน่พูดนะครับผมเราเป็นคู่แข่งกันได้แต่เราก็เป็นมิตรกันได้เหมือนกันประมาณนั้นโอเคไง2คนนี้เป็นไงบ้างเรื่องเดท Am I dreaming? Miss Ying-ar, you really came all the way to Mondstadt to see me? Why were you willing to make the trip? I still can't believe it. Why wouldn't I want to come see you, It's not like a quick trip from Liyue to Mondstadt is completely unheard of or anything. Also, isn't it time for you to drop the miss and just call me Ying-ar? Ying-ar. I think I still need some time to get used to calling you that. Look at you, already so flustered. And we're just getting started. I'm just overwhelmed with happiness. Thank you so much for coming to see me for Windbloom. หยอดแรงสัตว์ทำไมอัสมันก็เริ่มประโยคนี้เลยโอ้ยเฮ้ยแม่งไม่หนุกเลยโหไม่หนุกเลย
โถ่แม่งอุตส่าห์เรียกเฮ้ยโอ้ทำไมเลิกไปตรงนี้แล้วโอ้โหแม่งโอ้ทำไมเขาไม่ใส่ดาวหรอกนี่วะเสียดายว่ะโอ้ยิงแม่งโอ้ยิงแม่งโคตรหยอดอ่ะโอ้โหหยอดแรงมากมันเพิ่งจะเริ่มต้นเองอ่ะเย้ไซโน่ว่าไง I quite like my new card back. It goes perfectly with my deck. I take it you've also received your card back? มาดวลกันสักตาเหรอดวลกันเลยเหรอแป๊บนึงนะเรามี NPC อยู่ในพื้นที่กี่คนนะมีเวนตี้ด้วยเหรอโอเคเวนตี้ครีโมนาทานาริมิกะแล้วก็โอเคโหเยอะนะขอ No problem. โอเคขอเวลาแป๊บนึง Just come find me again when you're ready. โอเคอะไรเนี่ยอีพิกเกมเด้งอะไรมาเนี่ยครามบอสร็อกกี้สเตไม่ยุ่งโอเคมาเดี๋ยวไปหาตัวละคร NPC อื่นก่อนจบอีเวนต์นะครับผมไปอ้าวเฮ้ยมึงยังอยู่นี่อีกเหรอแม่นึกว่าออกประจนภัยซะแล้วไง Well, what do you think? I trust you've enjoyed this year's Windbloom Festival. I'm happy to see you find the time amidst your busy adventures to return to Mondstadt and celebrate the winds of freedom with us. And if you have a moment now, would you care to hear a new love poem I wrote this year? Allow me to recite it for you. This world has never seen such vibrant color. It bestows upon everyone a brilliant hue. A shade more ethereal than white, yet more radiant still than gold. It eases into your eyes and restores to light a solitary soul. Maybe a bit too somber. Maybe I should write another one on sweet flowers instead. เฮียเดี๋ยวนะแค่สวีทฟลาวเวอร์มึงก็เขียนได้เลยมึงเขียนเป็นกรได้ขนาดนั้นเลยเชี่ยโอเคมาเวนตี้อยู่ในพื้นที่ใครอีกที่อยู่ในเมืองโอเคไปที่โรงแรมมอนสเตอร์กันเชี่ยแม่แต่ฉากที่แบบเอมเบอร์ยูล่าแม่งเดินเข้ามาแบบลาโคเล่อะโอ้ข้าน้ำตาไม่อยู่ครับช็อตนี้ก็น้ำตาไม่อยู่จริงแม่งโหดชิบหายอำลาโหดมากโอเคเป็นไงบ้างแต่ละคน Kale, Sucrose! I brought some home-cooked food. Why don't we enjoy it together? Really? Sounds great. I must point out a small issue about your cooking. You have a tendency to put a little too much flavoring in your dishes. Oh. Sorry. I guess I've been a little heavy-handed with the seasonings lately. Are you feeling stressed recently? Do you want to find someone to play cards with? It really helps with stress. I promise. Oh, that sounds like a good idea. If ใคร I recall, เครียดเหรอ both you and Sucrose are pretty good players, right? ฮะยูล่าเล่นด้วยเหรอ Oh yeah, we are. We've been playing together, and we were actually talking about this just a few days ago. Since you are already familiar, would you mind also showing me the rules sometime? ยังไม่ได้เล่น Seems โอ to เค be a knack กำลัง on เริ่ม the เล่น game. Maybe she's already the best player out of all of us. Huh? Me? ไซโน That's สอนไง right. You've been all talk at the tavern. That little girl from Sumeru is really good at the game. If I can find the chance, I would love to test my skills against her. Really? เพราะไม่งั้นไม่มีการ์ดยูล่ามาหรอก Great, Collie. You've become a TCG celebrity. Oh, I โอ้พูดแค่นี้หรอโอ้แม่โอเคแป๊บนึงนะเราไปหาคนอื่นด้วยดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาไซโนแล้วก็เดี๋ยวเล่นดูเอลการ์ดเหมือนกันโอเคคลีหรอแป๊บนึงนะคลีอยู่ไหนวะไทนารีมิกะสตาร์เฟลเล็กโอ้สตาร์เฟลเล็กเหรอสตาร์เฟลเล็กโอเค
ฟิตบาสติ้งสิท่าเนี่ยฮะนั่นไงโอเคขอฮิวเลือดหน่อยไปคลีอ่ะรู้หน้าที่ของคลีอยู่หรอกแต่โมนามาทำอะไรก่อน Mona, look! I found a 4-leaf clover. It's so pretty. Do you like it? Huh? Is it from me? Thank you, Clee. Could you also say something nice to Clee? Oh, of course. I've actually gotten really good at this. Oh, Miss Clee, our mighty Spark Knight, you are the flame of hope for all of Mondstadt and the vessel for... Huh? What's a vessel? Oh, no, Clee doesn't seem to really appreciate this kind of praise. นางเด็กไป Okay, then. ไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้ Clee, you're super adorable and your hat and backpack are the cutest. Did your mom get them for you? Yep! Mom said that she picked them out with Dodoko, and Dodoko really loves this backpack too, which is why Dodoko's always hanging from the side. Mom also said that someone else was also helping her pick out the gifts that day. What was the name again? If Clee remembers correctly, people would call her the Old Hag. Huh? Wait, the Old Hag? Huh. Okay, well, now that you mention it, the Old Hag does have a fondness for picking out hags. แป๊บนะอ๋อโอ้เดี๋ยวนะคลีรู้จักอาจารย์ของโมนาด้วยเหรอวะเชี่ยแม่งรอบอมใส่อย่างเดียวเลยโอ้โหแม่งเนื้อหาลับที่เราไม่เคยรู้เยอะมากเลยนะครับโอเคแล้วก็มาเผยทีละนิดทีละหน่อยให้กับแบบเรียกว่าไงดีจากตัวละครเองเจ๋งว่ะแบบนี้ก็ดีอยู่ป้ายผาแถวบ้านดีลุกโอเคโมนาติดเชื้อเบียร์จากฟิลช์มาละเฮ้ยจบแค่นี้เฮียประโยคโคตรเด็ดอะยายอะไรฮะอาจารย์โมนาเป็นคนเลือกหมวกให้คลีอะก็สมเหมือนกันอะหมวกสวยดี สมกับนางโอเคแป๊บนึงนะอยู่ไหนนะแถวบ้านสปริงวิลล์เหรอแถวบ้านนี่ไงแถวสปริงวิลล์ตรงไหนของสปริงวิลล์อ่ะอ๋อโอเคมิกะอยู่ปลายผาแถวบ้านดีลุกเหรอโอเคแป๊บนึงนั่นปะวะตรงนั้นปะถ้าดูจากรูปแล้วน่าจะใช่นะเข้าไปใกล้ๆก่อนระยะเรนเดอร์ผมไม่ถึงไม่ใช่เว้ยถูกโอเคถูกเฮียโอเคไงจะ2ตัวสัตว์ออกไปมาไหนThank you so much for your surveying tips. I had no idea that the Sumeru Forest Watchers would also have expertise in this area. You really do know just about everything. It's only natural that forest watchers and surveyors would have some similar skills. We're both constantly outdoors and on the move after all. Anyway, I'm glad I could help. If I can find a chance, I'd love to pay a visit to Sumeru as well. I've heard that the terrain is quite complicated there, and it'd be a treat to see it for myself. Yes, complicated is indeed one way to put it. Visitors often get lost when they visit Sumeru for the first time, and they have a tendency to pick all kinds of mushrooms and fruits in the rainforest without discretion. We get a lot of people here picking Phalanima mushrooms as well. Actually, have you ever tried adding them to a recipe? They are quite bland by themselves, but perhaps the taste can be improved if they're cooked together with other ingredients. I've never tried that myself, but now that you mention it, I do want to give it a try. I'm quite curious too. Would you like to pick some together later?
โอ้ยโอเคตอนนี้มีตัวละครไหนอีกที่ผมพลาดไปโอเคไม่มีแล้วนะโอ้ยครบแล้วเว้ยการมีตัวละครแบบมาแบบเรียกว่าไงดีอะให้เรามากดพูดแล้วหรอกหลังจากจบอีเวนต์แต่ละวันเนี่ยคืออันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะเฮ้ยก็ขอให้อีเวนต์หน้าผมไอ้นี่ละกันถ้าอีเวนต์หน้ายังมีอย่างนี้อยู่อะบอกผมได้นะเพราะว่าแบบเราจะได้เก็บรายละเอียดที่เราพลาดไปในตัวเกนชินเองนะครับผมโอเคก็ยังอยู่เนาะไซโนว่ามา I quite like my new car. I take it you've มากูก็อยากรู้เหมือนกันว่าการ์ดมึงเทพแค่ไหนมาขอดูก่อนไวฟูทเป็น S แล้วก็โคเล่โอเคไวฟูทเป็น S แหละมาดูซิการ์ดอะไรบ้างโอ้โหไม่มีธาตุไฟมีโคเล่มีไซโนเฮ้ยไซโนการ์ดสวยนะเนี่ยโอเคมาไม่ได้เล่นโคตรนานเลยงั้นไป let's go โอเคผมไปนอนละบายโอเคครับเดี๋ยวผมเล่นดวลการ์ดสักรอบหนึ่งก่อนไปนะครับเจอกันครับ thank you ที่มาครับมาก่อนไปสตรีมขอดวลหน่อยสักทีหนึ่งหลังจากไม่ได้ดวลมานานโอเคดี action phase โอเคเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนฉะนั้นโดนไปโอเคสูสีกันอยู่เชี่ยมันตีแรงกว่าเฉยเลยงั้นเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนใช่ไหมเราได้เป็นฝ่ายเริ่มไปโอ้ไซโน่เก็บแค่2เกตมึงใช้ท่าไม่ตายได้เลยเหรอเฮี้ยเร็วมากเลยอะเร็วไปเป้าวะเฮี้ยแค่2เม็ดมึงก็ใช้ท่าไม่ตายได้เลยเนี่ยนะเฮี้ยเฟสทอลูกเต๋ามาโอเคดีอยู่ยังดีอยู่เยี่ยมไปเลยมาโอ้ไม่ได้เว้ยเห็นละงั้นไปตีเลยฮะอ้าวอ๋อนึกว่ามันเป็นนึกว่าเปลี่ยนตัวละครโถเอ้ยไงดีว่าไม่ได้เว้ยไม่ได้เดี๋ยวเสี่ยงไป Let's finish this quickly อ้าวผมนึกว่ากดการ์ดใบนี้แล้วมันจะเปลี่ยนตัวเป็นเคอร์ชิงแล้วก็ลั่นสกิลทันทีนี่หว่าจำผิดเว้ยจำผิดใบโอเคมันเพิ่มบัฟเว้ยงั้นจั่วการ์ดเพิ่ม2ใบไม่เอาแล้วกันไปโอการ์ดใบนี้โอเคElemental Dice ไม่พอเข้าแค่3เองเหรอวะ Incoming โอเคเข้าแค่2งั้นเราไปไฟล์จบเทิร์นโอเคก็ยังดีนะโอ้เฮียทำไมมันซ้อนกันอย่างนั้นน่ะอะไรเพิ่มย่ำได้อยู่แต่ขอกินก่อนตอนนี้ขอกินก่อนหนักแล้วอาการหนักไปแล้วยังไม่ตายเว้ย
จบเทิร์นก่อนได้แต่ต้องแบกว่ะเครื่องชิงต้องแบกแล้วอ่ะ This ends now เอ้า Everybody stand back. ชิปเป่งแล้วไอ้จะตายตัวแรกไป Idea. Wrong time. I await your instruction. โถ่ผมแพ้ธาตุไฟ2 ตัวเลยเพี้ยใครฮิววะตัวละครอะไรฮิวให้มันวะเชี่ยแม่งเก็บ2เลยเฮียก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่โอ้เพิ่งสังเกตว่าจะโดนกันหมดเลยโอเคโอ้ยนี่ก็ฮิวเลือดจริงอ๋อไม่ใช่ฮิวเลือดแล้วเนี่ยเฮียเข้า5เลยเหรอThrough me, justice is served. แม่งเอ้ยเฮียโอเคมีการ์ดโอ้โหมันมีการ์ดคอมโบท่ากันพร้อมด้วยเว้ยโอเคเอาไงดีเชี่ยแม่ง You played well. Let's have a rematch in a few minutes. เฮียI quite like my new card back. I take it you've all. มาโอเคงั้นอีกทีมึงแล้วกันลองดูเด็กนี้โอ้เยี่ยมลืมไปเลยแล้วเนี่ยว่ามีการหนิงกวงเนี่ยโอเคใช้นี่ก่อน Let's go. Time is against us. มาไฟฟ้าประทับไฟฟ้าไว้ก่อนเชี่ยแม่งไซโน่แม่งใช้พลังงานแค่2 ก้อนไอ้เหี้ยโคตรดีอ่ะใช้พลังงาน2 ก้อนในการใช้ท่าไม่ตายเหี้ยโคตรเร็วเลยเธอไม่ต้องวนเร็วมากไฟดำเนินการโอเคใส่ดาบไปอย่างน้อยก็บวก 1อ่ะอย่างน้อยดาเมจบวก 1ไม่เป็นไร Nowhere to run. โอเคจบเทิร์นFutile. โอ้ตีเบิ้ลเลยเหรอโอ้ดีไปเชี่ยโคตรดีไม่ได้ตีเบิ้ลนี่ฮะเอาเลย Speed of light. แม่งเหลือ2มันไม่ตายเว้ย This ends now. Judgment is upon you.
โอ้แม่งใช้ไม้ตายโคตรเร็ว idea. ไม้ตายไม่ใช้อย่างเร็วเลยเฮีย Don't get cocky. รวยมาการ์ดไม่ใช่ไพ่ไอ้ฮัมไม่ดีวะอันนี้บูสต์พลังอ๋อนี่ไงกำจัดไซโน่ได้ก่อนไปGood judgment call. สองตัวนี้แม่งเอ้ยสองตัวนี้เราลำบากผมแล้วไปเฮียเปลี่ยนไปเป็นเน็ตจนได้ดีนะผมไม่สลับเป็นโคเล่ซะก่อนจะสลับเป็นโคเล่กูแพ้ธาตุตายหาแน่โอเคมาเตาไฟกับพืชเยอะๆไฟกับพืชเยอะๆไฟกับพืชเยอะๆไม่เยอะเท่าไหร่ไฟกับพืชเยอะๆหน่อยเอ้ยเยี่ยมได้มาอันนี้อะไรโจทย์ได้2ใบมาขอโจเพิ่มได้ไหมอ๋อไม่ใช่โอเคมันทอยลูกเต่าเพิ่มสัตว์ขอไฟเปเปล่าฝึกจอยคลาสสิกได้จะเล่นด้วยโอเค2เข้า2ยังเหรอวะติดตั้งธาตุไม้ปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไม้เหรอเอฟเฟกต์สารพัดประโยชน์ยังแล้วกันสกิลให้เกิดพลังงานมันเอา Time for a light show. บูทพลัง Let's light it up. ฟิลติดไฟชิบไปโอ้ย Out of the way. เฮีย Oh, fizzled out. โหจังหวะ I'll ensure your safety. ชิบไปแล้วเอาไงดีวะโหแพ้ยับไอ้เฮียไม่ได้เล่นไม่ได้แบบไม่ได้จัดเด็กเลยอ่ะโอ้โหใช้เด็กตั้งแต่วะซีซั่นแรกYou played well. อยู่ไม่ได้สู้ไม่ Let's ได้ have สู้ a ไม่ได้ rematch in a few minutes. โอเคเรียบร้อยแล้วก็เอ้ยใช่อีเวนต์อ๋ออีเวนต์ตรงนี้กูยังไม่ได้เล่นนี่หว่าโถเอ้ยโอเคมันเล่นยังไงชิปไปอีกแล้วมาก่อนจะปิดไลฟ์นะครับผมอีเวนต์สุดท้ายลืมเลยเนี่ยลืมไปเลยเล่นเรื่องจบแล้วลืมเลยกูเวรกรรมโอเคตอนนี้ผมไลฟ์ไปกี่ชั่วโมงแล้วนะจะ5ชั่วโมงแล้วอีเวนต์ไปอีเวนต์ถ่ายรูปไหนอย่ายุ่งยากมากนะกูขอร้องอย่ายุ่งยากมากเกือบแล้วไป3สถานที่สถานที่ถ่ายรูปแค่นี้จริงดิโอเคมาแต่กล้องถ่ายรูปติดตั้งก่อนโอเคกล้องถ่ายรูปวินบูมไปเกือบลืมอีเวนต์ถ่ายรูปแล้วไหมล่ะโอเคเตรียมตัวถ่ายรูปIdle Animation มีไหมไหนอะโอ
โอ้8 โมง8 โมงถึง 5 โมงอ้าวเหี้ยนี่กี่โมงนะ7 โมงเช้าอยู่เลยไอ้เหี้ยไปใช่เปล่าใช่อะไรใช่เปล่าคืออะไรไหนโอเคเฮ้ยได้อยู่นะเยี่ยมไปรอถ่ายรูปหันหน้ามาทางนี้แล้วก็ Idle Animation รอ Idle Animation ของลูมีอยู่แป๊บนึงอ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ อ้าวทำไมเป็นไงวะแป๊บนึงอ้าวเวรกรรมกูตั้งผิดแล้วเนี่ยโอเคมาโอเคน้ำนี่รอแอนิเมชันเร็วกูก็ไม่นึกว่าหน้าลูมีนจะบังขนาดนี้โอเคแป๊บนะก็ได้อยู่โอเคโอเคสถานที่แรกเรียบร้อยสถานที่2เราว่ายังไงโอเคมาตรงไหนอีกตรงนี้เหรอไปมันใช่เลยจ้าโอเคด้วยความที่ว่ามันอยู่ตรงนู้นโอเคมันใช่เลยโอ้ก็ทำไงได้ก็เจอเซตติ้งจอยที่เข้ามือแล้วมันก็ต้องดีใจปะวะโอเคต้องเป็นตัวละครมอนสเตอร์แบบโอเคแป๊บหนึ่งโอเคต้องเป็นตัวละครมอนสเตอร์เหรอใครดีวะกูไม่มีเวนตี้ซะด้วยผมรู้สึกว่าโมนาน่าจะสวยนะผมว่าโมนาน่าจะสวยนะฉากนี้ฟักเฮียลูกนี่สวยช่างแม่งละโหสารานี้รู้แล้วตรงไหนเนี่ยวางกล้องโอเคสกิลธาตุโห
เดี๋ยวนะสกิลท่าด้วยนะเฮียกูจะมีตัวอะไรที่สกิลท่าสวยๆบ้างวะอ๋อเล่นตุ๊กตาไงโอเคเอมเบอร์มาฟึบไอ้เหี้ยตุ๊กตายังไม่ลูกบอลอยู่เลยแป๊บนึงอ้าวชิบหายแล้วอ้าวเผากูอ้าวรับรางวัลไปไหนมอนสเตอร์ที่ถ่ายที่นี่เลยเหรอโอ้จุดถ่ายรูปง่ายดีเยี่ยมโอเคตัวละครธาตุไฟโอ้งั้นก็ว้าเฮ้ยเท่รูปนี้เท่อ๋อต้องกดบันทึกรูปแบบนี้ก่อนโอ้โหเย้ก็ได้อยู่เท่เยี่ยมไปเลยมึง Storm Terror Rare โอเคเดี๋ยวขอแห้งเหมือนมันอยู่ด้านบนเลยนะกล้องใช่ไหมอยู่ด้านบนใช่ปะฮะโอเคตัวละครโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีไม่มีไซโน่อะไม่มีไซโน่เอาใครดีวะโคเล่แล้วกันรอบนี้ไปโจมตีปกติเหรอเอาท่าไหนอะฟักโอเคจังมากเลยไปอันนี้คือ Whispering Wood โอเคWhispering Wood ตรงนี้ไป Starfell Time to get down ขอเดย่ามาวิ่งเล่นหน่อยแล้วกันชุดสวยชุดเดย่าสวยคาแรคเตอร์ดีไซน์สวยมากเยี่ยมไหนวะไม่ใช่ทำลายไอ้นี่อยู่ตรงไหนวะถ่ายรูปเนี่ยโซนถ่ายรูปน่าจะอยู่ชั้นบนแล้วแหละจะที่ดูมุมกล้องมันเหมือนอยู่ด้านบนอะกูถามจริงไปที่อื่นดีกว่านี่ว้ามาตรงนี้เราวิ่งมาดีกว่าไม่ได้นึกไว้เลย
ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยง่ายแปลกๆไป Want me to come along? ไปวิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยโอ้ตรงนี้เลยเว้ยถ่ายโอ้ตรงนี้เวลา5 โมงถึง1 ทุ่มไปไหนหมดถ่ายภาพชิปไปอีกแล้วเฮียแป๊บหนึ่งยังไม่ได้นี่เลยเฮ้ยอีโมดเดย่านี่เอ้ยได้อยู่นะเมื่อกี้สวยอยู่นะโอเคบันทึกภาพตัวละครวินบูมขออีโมดเมื่อกี้หน่อยอีโมดส่องกระจกเมื่อกี้ขอหน่อยสังงั้นโอ้ก็ได้สวยเหมือนกัน ได้เลยสวยเหมือนกันมาสถานที่ต่อไป Snow Covered Part ก็คือถ่ายต้นไม้โง่ๆเลย This is even colder than the nights in the desert. เยี่ยมีการบ่นด้วยโอเค8 โมงถึง 5 โมง8 โมงถึง 5 โมง8 โมงไป My people are used to the desert life, but still, I hope that one day they'll be able to find an oasis of their own. Dragon Spine โอ้โห ดูจากมุมกล้องโอ้โหโอ้โห And leave the sandstorms behind for a better life. ไหนดูหน่อยดินี่กดต่อเลยไม่ออกเกลือยับทำไมไม่ออกให้กูทำไมไม่ออกให้กูบ้างทำไมไม่ออกให้กูบ้างทำไมไม่ออกEverybody stand back! Buckle up! ใส่โอเคไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ไหมโอ้โหกว่ากูจะวิ่งไปถึงแป๊บนึงจะกลางคืนยังวะถ้าจะกลางคืนกูเปลี่ยนตัวนะกูไอ้นี่ละกูเอาพาสซีฟของอีกตัวมาใช้ละโรซาเลียมา Sooner we're done. โ
โอ้โหอย่ามายุ่งกับกูนะเจ๊ขอละโอ้โหไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งตัวละครอยู่ใน E โหมดงั้นรอบนี้เป็นคลีแล้วกัน Klee can help. แป๊บนึงหันหน้ามาดีกว่า รออยู่นะจ๊ะโอเคสถานที่สุดท้ายฮะ ที่ไหนวะ เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนะแค่ต้นไม้สูงๆโง่ๆอย่างนี้เหลืออีเวนต์สุดท้ายไงยังไม่ได้ทำอีเวนต์สุดท้ายเนื้อเรื่องจบแล้วพวกอะไรนะพวกอีสเตอร์เอ็กหรือไดอะล็อกตัวละครกดครบหมดแล้วแล้วก็แพ้ดวลการ์ดไซโนมา2 รอบไม่ต้องยุ่งกับกูลืมไปแล้วเนี่ยผมได้ใส่อะไรให้คลีป่ะวะโอ้กูหนีอะดีละไอสัตว์แล้วกูถ่ายรูปไม่ได้โธ่ไม่ได้เอาตัวท่าไฟมาเอ้ยไอคลีแม่งกูใส่หาอะไรบ้างวะเนี่ยกูใส่อะไรให้คลีบ้างวะโอ้ชิบหายละชิบหายกูละเดี๋ยวเฮียหนีก่อนแม่งกูก็ไม่แม่ก็นึกว่าจะไม่ alert อ่ะไปเปลี่ยนตัวอย่าเล่นกับไฟนักใช่ไหมมึงโอเคมา I'll bring my seasoning. ไปไฟเต็มที่ให้พวกมึงตายกันไปข้างหนึ่งไปตอนแรกalertเพราะไอ้นี่โอเคก็ว่าเหอะalertเพราะเฮียอะไรวะ Let's light it up. Teamwork is nice and spicy. ยุ่งอะไรกับกูนักหนาฮะยุ่งอะไรกับกูนักหนาไม่มีเฮียอะไรทำหรือไงฮะไอ้เอาดิแม่มาจังเลยมึงด้วย alert จังไอ้ห่าไอ้หนาวไหนถ่ายยังไงต้นไม้แค่นี้
ต้นแค่นี้โอ้โหจ้าแล้วตัวละครธาตุไฟโอ้แค่นี้แล้วไงต่อช่างแม่งไอ้เหี้ยขออีเวนต์กูผ่านพอละไปครบหมดแล้วอีเวนต์ครบหมดแล้วเพชรไม่เหลือแล้วเพชรก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกันไปเวล10จนได้และไอ้ตู้เฮียเนี่ยเมื่อไหร่จะให้กูสักอย่างมันจะไม่ให้อีกเหรอนี่80แล้วนะ80โลแล้วนะเฮ้ยไอ้เชี่ย80โลมาช่างแม่งแล้วเหี้ยไปจบไลฟ์เซ็งเหม็นความรักเว้ยอ้าวสกิลยังไม่ฟื้นไปแล้วโอเค thank you สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับอีเวนต์วินบูมในวันนี้ก็เต็มอิ่มนะผมว่าเนื้อเรื่องยืดไปนิดนึงแต่ก็มาพร้อมกับเกมเพลย์ที่สนุกนะครับผมแล้วก็อีเวนต์ถ่ายรูปผมรู้สึกว่ามันง่ายไปนะโอเคแล้วมาเก็บไปหาไปเก็บไปหาอาจารย์ไปนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดย่ามาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ไม่นึกว่าจะได้ ไม่นึกว่าจะได้แล้วผมก็ไม่ได้ฟาร์มทรัพยากรเอาไว้อัปเกรดตัวละครนางด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะรีบหามาอัพให้ไวที่สุดรวมถึงไอ้ดาบเวนนี้ด้วยรวมถึงไอ้ดาบเวนนี้ด้วยเดี๋ยวลุยต่อเหมือนกันงั้นวันนี้เดี๋ยวเอเปกเหรอได้เจอกันครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ thank you ครับท่านทั้งหลายแล้วก็เดี๋ยวอีเวนต์อีกตัวหนึ่งตอนนี้มันเหลือ10วันอยู่ฉะนั้นผมจะให้มันเหลือสักประมาณ7วันสุดท้ายแล้วกันอีก3วันข้างหน้าประมาณอีก3วันข้างหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมาไลฟ์รอบหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอีเวนต์มันสั้นมากนะครับผมอาจจะมีเนื้อเรื่องตัวละครตัวใดตัวหนึ่งแถมแต่ระหว่างไทนารีกับเดย่านี่ผมว่าผมน่าจะเล่นเดย่านะเพราะว่าตอนนี้คนพากย์เสียงไทนารีนะครับผมโดนไล่ออกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนเสียงเฮียแกไหมหรือถ้าเกิดยังไม่เปลี่ยนผมอาจจะเล่นเนื้อเรื่องไทนารีก่อนนะครับผมไปสำหรับวันนี้ thank you นะครับผมเจอกันแล้วก็เล่นApex ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขอสั่งข้าวก่อนแล้วกันไปแล้วแค่นี้ครับสวัสดีครับผม thank you ท่านทั้งหลายเจอกันเพลงอะไรดีเพลงอะไรดีวะเฮ้ยมีเรื่อง of the world ก็ได้มาโหอยากซื้อไบเคนมาเล่นเลยว่ะเฮียกิลตี้เกียร์ตอนนี้ผมกลับมาฝึกกิลตี้เกียร์นะครับผมเหตุผลที่ผมกลับมาเล่นก็เหตุผลง่ายๆคือมีเพื่อนเริ่มเล่นละมีเพื่อนเริ่มเล่นนะครับผมมีปราบกับมีเจฟเนี่ยกลับมาเล่นเห็นมันอยู่ใน Xbox Game Pass ก็เลยเล่นใช่ไหมส่วนผมซื้อมาอยู่แล้วซื้อตั้งแต่ Day 1แล้วก็ไม่ได้กลับมาเล่นอีกเลยนะครับผมจนตอนนี้ผมก็กลับมาฝึกมีเลียแล้วตอนนี้มีเลียเหมือนจะใช้งานได้มากกว่าแพทที่แล้วนะครับผมมากกว่าปีที่แล้วนะเหตุผลของมันก็คงจะเป็นเพราะว่านางเป็นตัวละครที่คอมโบยากด้วยนะครับผมตอนนี้ก็พอซีซั่น2ปุ๊บเหมือนได้ข่าวว่านางบัฟให้ดีขึ้นนะครับผมก็โอเคถ้าบัฟให้ดีขึ้นก็ดีนะครับผมเนี่ยตอนนี้ผมก็หาวิดีโอคอมโบของตัวมีเลียอยู่ว่าเล่นยังไงซีซั่น2มีอะไรอัปเกรดบ้างนู่นนั่นนี่นะครับผมวิธีรับมือตัวละครนู้นตัวละครนี้นะครับผมก็หาอยู่เรื่อยๆนะโอเคเจอกันครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผม thank you ครับไปแล้วเจอกันฝันดีไอ้พวกคืนแล้วเจอกันแค่นี้ครับร้านมันปิดตี 4มันยังขายอยู่ไม่เป็นไรหิว